Malo le soifua ma le lagi e mama i le paia o lo tatou atunuu, o e ua mafai ona o tatou mafuta faatasi i lenei taimi e amataina ma lo outou paia le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei lava foi aso Gafua. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, se taimi ona lautele lea o se faafeiloai atu. Ae o lea ua o tatou amataina faatasi le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso, i la matou taumafai atu, ia a o la outou faafogafoga ma le maimoa mai ma la outou tapuaiga. Pei foi la ona ua amatalia ai foi ia fuafuaga ma faiva masani a le tagata lava ia ma lana e atiae i le amataga o lenei vaiaso. Ia, e faapena uiga o lo tatou olaga ma le soifuaga o faia nei. E uma atu savaliga o se isi mea, ia ona agai foi lea e faatino ma fuafua ma amataina taumafaiga mo se isi foi mea e pei ona i ai gasologa o le soifuaga i lenei foi vaitau o le o lo outou soifua ma o matou ola ai. Ae matagofie le agalelei o le Atua i foliga vaaia o lenei aso i totonu o lau fanua o LA nei. O le matou pitonuu i Compton, ia, e pei e faa, e ta te faamatalaina lava ma ota iloa taualumaga o le tau i le taeao ina ua malama ae, oso ae le la, ioe, e le malulu tele, ia ma e ta te faalogoina lava le pai mai o le malu i lota tino. Ia ona ota taumateina lava lea, ia o le a malu foi lenei aso. Ia e moni lava la ia nai itega foi ma manatunatuga i ai. E ui lava o lo o i le Atua Silisili Ese pea le atoaga o fuafuaga o ana mea mamana na fai, ae tainane o le auauai mai o ana meaalofa mo i tatou. Ia, e pei ua o tatou faamatalaina faapena o tatou lagona i le savaliga o le ola o lo o fai nei. Lea la e oo mai lava i lenei taimi ina ua amataina ia le auaunaga foi a lenei fale ualesi i le itula e 5, e moni lava o lo o susulu le la, a ua le o toe i ai i lona malosi e pei ona aasa vale ai i lenei vaitau o le taumafanafana. Ioe, agi malu le savili i lenei aai o Long Beach. Ia, ona mautinoa ai lava lea, e leai e le na o Compton la o le se aai po o se pitonuu o LA o lo o faapena, o lea e faapena ai foi ina ua taunuu mai i inei i Long Beach, ia o lo o uiga lava ia o le tau. Ae i ai le manatu, e le o toe mamao foi ona uma foi lea o lenei vaitau o le taumafanafana. Pei foi ona maua i saunoaga ma lipoti a nisi foi mai atunuu o lo o i ai le tau malulu i lenei taimi, ua amata foi ona i ai o latou faalogona e suia o le malulu e pei ona feagai ai ma i latou. Ia, ae o lenei aso, ia i le tiute lava ma faiva masani o le siufofoga o le taeao fou, lenei la ua amataina ana polokalame masani ai, ia, mo le faasologa o lenei vaiaso. Ae fai se tatou lotu, ioe, o tulaga lava na e le mafai lava ona faatamala i ai lenei auaunaga. Ioe, e le mafai lava, e le mafai lava. E pei lava ona masani ai faigamea a lo tatou atunuu. Tatou te o lava i le Atua. Ioe, tatou te pai muamua lava ia te Ia, se i ave la tatou faafetai, tatou vivii pea ia te Ia. Auā ua tatau lava lea ma ono mea, e le toe tau faailoaina e soifuaina i sana tala, auā ua uma ona aoaoina ai oe, ua uma ona o tatou manino ma malamalama lelei i ai. Ia, manatu lea, tatou faapena ia ona fai i lenei aso, fai se tatou lotu, ia ona o tatou faasolo loa lea i polokalame fuafuaina e pei ona amataina ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Tapuaiga i le Atua, i sona viiga tatou te pepese ai. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Lo matou Atua paia e, o le Atua lava e le mafaaitiitia lou alofa iā i matou uma lava o lau fanau. Ae matou te le i momoliina atu o matou lagona e sula ai le alofa lea o lau afio. Mea moni lava matou te talitonu, loa lava ona e silafia mai o matou loto ma o matou manatunatuga. Ae ona ua matou talitonu le Alii e i lau afio ma lou alofa, e le mataofia ai lava lo matou fia mafuta atu ia te oe. Auā ua tatau lava lea ma ono mea. Matou te faaleoina ai la matou faafetai ia te oe le Tamai. Auā ua manuia i matou ina ua topule pea la afio e maua lo matou ola. Matou manatu i le po ua mavae a o matou malolo. E leai lava se tasi na malamalama pe faapei i matou. Aua e leai so matou loto e faia pe ana soolua la matou moe ma le oti e pa'i mai ia i matou, matou te le iloa. A ua silafia lava e la afio i lau lava pule faasoifua ma le tofa alofa a la afio i o matou tagata augavale nei. Malo faafetai. Ia ua le o lilo lava ia te oe lo matou alii e, la matou mafutaga ma ou tagata e i lenei vaega o le aso. Nei vaega o le Ekalesia ua o matou galulue ai, se i saili pea so matou aoga e ala ia matou polokalame. Matou te aoaoina ai au meaalofa ma o matou mafaufau loloto pea i ai, ia ma le agaga maualuga ina ia o matou faasoa, o matou tufa atu. O le tufa mai foi ma le faasoa mai o ou tagata o lo o matou mafuta i lea aso ma le aso. Matou te aoaoina ai ni manatu taua mai ia te oe e faaosofia ai foi o latou lagona. E faasoa mai au meaalofa o lo o ia i latou. Ina o matou fiafia ai lava lea i le iuga o taimi matou te mafuta ai faapenei. Ma o matou toe ofoina atu ai le faafetai, a o le viiga lava mo oe lo matou Atua. Ia ua faapenaina foi la lenei aso gafua, amataga o aso ma galulue o lenei vaiaso. Matou mafuta ma o matou tagata o lo o aumau i lea vaega ma lea itu o le lalolagi. A ua mafai ona o matou faatasitasi i luga o lenei polokalame ma le auaunaga o lenei itu o lau Ekalesia. Ona o meaalofa faasoa mai ia te oe lo matou Atua, ua faamaatamamaiina ai ou tagata, ia na gaosia nei vaega o auauna ua māmā ma faigofie ia matou auaunaga. Faafetai. E le mafai lava ona o matou faia ma faatino ni mea matou te mananao ai, auā e le o so i matou e ona, o lau afio e ou mea uma lava. Le matou te augani ai pea le Tamai, to maia lou Agaga Paia e fesoasoani i lo matou vaivai e faamalosia i matou, ma aoao mai le Alii e ala i le faasoa mai o au meafaigaluega, ina ia i ai lava se aoga o lenei fa itulā matou te talatalanoa ma feiloai ai ma ou tagata e faasoa i manuia e ala i manatu ma mafaufauga fetufaai ma femoliai o lau fanau. Ia ua matou tuu atu la i lau afio lenei aso ma uiga o la matou mafutaga, ina ia e mafutaina i matou uma lava, ia ma ia e aoao mai le Alii e ala i lou Agaga Paia, e mafai ai ona o matou faatino au meaalofa. Faamagalo i matou, pe afai ua o matou le faamaoni i lenei auaunaga. Le gata i lea, a o so o se itu lava o lo o matou galulue ai, ia po ua avea ai foi matou ma taitai o aiga, ia le Atua e aleu lava ma sese lau fanau. Talo ma aioi faamagalo i matou. Ia mafuta mai pea lau afio i le amataga o lenei auaunaga, ia e faaiu foi i lau afio. A ia tele ai pea se viiga o oe lo matou Atua. Na la matou tatalo ma le olega, tuuina atu ina ia faia pea i ai lou lava finagalo le Tamai, ona o Iesu le Alii ma le Faaola. Amene. Le Alii e, ia tatala lau faalogo, ia matala faitotoa o lou loto. Sauni e talia le pai mai o lau upu. soifuaga O lau upu e paia e i ai le mana. Ua ou faalogo i le upu mai lou fofoga, Le Alii e, ua ou lagona. Ua pa'i mai le malosi ma le mana. Ua ou iloa o lau upu e i ai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae, Le malamalama foi lea i ou ala E faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae, Le malamalama foi lea i ou ala E faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu e paia e i ai le mana. 22 minute e tea nei le itula e 5 i le maea ai o la tatou tapuaiga puupuu. Ia e amataina ai la tatou mafutaga, la tatou faiga manatu, faasoa atu nai au tapenaga mo i tatou i lenei aso. Ia faasoa mai foi sou finagalo e ala i ni mataupu o le a ou amatameaina atu ai la tatou mafutaga. Ae o lea la ua tomua le viiga o le Atua e pei lava ona masani ai le soifuaga o tatou Samoa. E le mafai lava ona o tatou amataina ni vaega tatou te faatasitasi ai, o a lava faigamea a lo tatou atunuu, polokalame i totonu o aiga, o totonu o afioaga, ae tainane foi o ekalesia, o le Atua lava e tapa muamua i ai. Tatou te le tapa la e aisi i ni mea tatou te mananao ai, e leai. E muliai lava manaoga, a o le sulaina o lona alofa, le faafetaia o lona alofa, ia ma se i sufi la ona lagona, lona finagalo, e faatasi mai, e fesoasoani mai, e tai, e taitoaluaina lo tatou vaivai i ni mea o le a o tatou fai. Ia, lea la ua maea la la tatou tapuaiga. A o le agaga faaaloalo o le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le saafi e le faioa o le polokalame faaleaganuu, ia, soifuaina la outou auauna o lo o tatou mafuta ma feagai nei, ia faatasi ai mo le susuga i le Alii Aoao, susuga ia Tuilaepa Sua Faafetai Lio Sua. Ia, o la tatou inisinia lena o lenei aso. ia o lo o auaunaina lo outou paia ma lo outou mamalu. A o paia o lo tatou atunuu, mai lava i Sasae seia paia Sisifo, e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Paia faale-talalelei, paia o upu taotooto ma upu tausi o lo tatou atunuu i sa ma faigata, faafeiloai foi i le agaga faaaloalo ma le loto faaaloalo tele. Faatalofa atu ai i le migao lava, talofa, talofa lava. Ia tainane foi o paia faale-Malo, ioe, e feiloai atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava. Uo mamae o le siufofoga o le taeao fou, paia o le aufaigaluega a le Atua, tainane foi o tupu ma tamalii, o saoao ma tamaitai o faletua ma tausi, tainane foi o le lautelega o le uo paaga a le siufofoga o le taeao fou ua mafuta mai, faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. O le Atua lava ia na momoliina mai lou soifua, faaauau mai le manava ola ia i matou, lea ua tatou fetapaai ai i lona matagofie ma lona alofa, o luma o nuu, ae le o tua o nuu. Tatou feiloai ai ma femolimauaina le anoanoai o ana meaalofa faasoa mai, fiafia oe, faapena i matou. Faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Ia malo le soifua, malo le tauatai, ua mavae atu amataga o le vaiaso, i aso tuupoina tatou te faatasitasi ai i totonu o sunako o malumalu tapuai, ia e osi faatasi ai le taulaga vivii a Ekalesia taitasi i le Atua. Ia, lea la ua mavae atu, sa uila i le paia o le Atua ma lona Sapati. Ia, ua tatou amataina aso galulue o le vaiaso e pei ona faatulagaina ai i le mataisau paia o ana foafoaga, na tuumatamaga ai le mea ma le mea i ai le aso ina ua tatou feiloai manu. Ia, a ua le o mala e faatalofa ma faafeiloai atu ai i lo outou paia, talofa, talofa, talofa lava. Ioe, faatalofa atu ai ia Laumua Tasi Toa, ia, soifua manuia, malo lava faafetai, e faapea foi e le tamaitai ia Tasi Smith, se ua na o le galo lava o lou suafa. Ioe, ia, lau Afioga Tasi, faapena atu ia se faamatalaga, malo le soifua manuia. Ia, e faapea foi ona faafeiloai atu i le faatasimea o Galu Gau Menu Salu, malo lava le soifua manuia, South Auckland, New Zealand o lo o mafuta mai ai. Ia faapea foi le Tasi Smith o lo o mafuta mai Imperial Beach, California, Kolita K. Ioane, ia, Ioane Wendt, Laumua Tasi Toa mafuta mai fea. Ia, talofa lava, malo le soifua. Faapea foi Orally Sevi mai Melepone, ia, o le afioga ia Alii Aiga Aperamo Leo Faletagoai, kama o le Fauula, talofa, talofa lava. Ia, e faafeiloai foi ia Elizabeth o lo o faatasi mai, tamaitai ia Emma Semi, Semi, talofa lava. Saina Tinae, all the way from Vancouver, Washington. Oh, oi ka fia lai, talofa lava Vancouver. E faatalofa ma faafeiloai foi ia Ane Peleti, malo le soifua manuia Ana. Falepau Iosefa o Papo, ia o le uso ia Paul Siminko, malo le soifua manuia. Mafuta mai foi Vaaloa Sefuiva, faatalofa atu i ai i lenei taimi o le aso. Ia faapea foi Kaisilina Tamati Tufuga, talofa lava, malo, malo faafetai tele lava i le mafuta mai. O lea foi e faafeiloai mai le tamaitai ia Lili Semisi, talofa lava, faapea foi le tuafafine ia Logovii Onosemo o lo o mafuta mai, faafetai tele lava sisi. Alofa tele atu ma outou uma lava, ia ma faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. A lea ua toe lava o ni nai minute e kasi ma ni nai sekone, ia ona afa lea o le itula e 5. A o le a tatou ka atu le pese lea. Fai ai sinau migoi laitiiti. Ia, pule lava oe pe laitiiti lau migoi pe tele. Ia, ae o le pese lea mo outou. Si mai le fafo. Samoa e pei o ni ufi e tutupu mai i si oʻu tino e. Sa ou miti ma momoʻo mo se laveaʻi mo au a oe. Le tapuaiga sa tatou popo ai le falaʻi talosaga. Faafetai faamalo fas ua e tali nai oʻu manaʻoga. Faatuatua Samoa ua tasi faamalo fai o le faiva. Le fausiaina noa o si ona vaa ia laveaʻi ona tagata. Una vai o le eleele ua matamata i tatalu o le agasala. O le taima lona taʻaga fili i le vao se ua agavaa. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. Laauli e ale mali e toa ua malo faatoatoa. Le atunuu e talofa ua ele momoo atu i le oa. O loa malie o le loto e tele i fefe ae tau toatasi mai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Ua lupe penei le tau manu ula malo afua ua maua. Le agavao sa faalele pei ai o ni fitafita o lenei taua. Tumua ma pule ono faafetai lau pule lea ua taoto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Le ekalesia tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fua o le valoaga na i le mauga. Sa le vitaita'i le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga. Le ekalesia tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fua o le valoaga na i le mauga. Sa le vitaita'i le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga. Leai se mea ou te mafaia Samoa ea ia ala maia o lenei mala e matautia ua na o. E faapei lau minoi sa e minoi ai i le tatou pese lea na ta atu. Ia e pei lava ona fai atu e pule lava oe pe te minoi lapoa, ia pe te minoi feoloolo, ia pe te minoi fealoalofai foi. Ia, a o le vaega taua, ia i ai lava sina migoi, a, siva, sausaunoa, saasaa. Ae malo, malo le fita faafogafoga ia i la outou maimoaga i lenei vaega o le tautua faaauau o le siufofoga o le taeao fou ma le amataina o ana polokalame i lenei vaiaso. O lea ua toe 25 minute ona ta lea o le itula e 6. O le faapea mai ia le fesili, Tasi Smith, faamolemole suefaina ou te fia malamalama i le uiga o le upu usoalii ma lou faaaloalo tele faafetai. Ua lelei, malo. Ae faaaloalo atu, ae faafeiloai ma faatalofa atu ia Helen Logofiti, Logoifiti. O le fai mai minoi lapoa, minoi laitiiti. Ia ua e o ka maga, tatou te amata ai i le migoi laitiiti, ae faaiu lava ua lapoa. Ioe, ia pe amata foi i le minoi lapoa, ia ae te i lava ua faaiu i le migoi laitiiti. Ae tou te silafia la le e faigofie lava ona mate, ioe, e ala ona e minoi laitiiti ae sa e minoi lapoa, ua e sera a. Ioe, tou te fiu e fiu lava ia, ia, ia le tamaitai lea o Ann e, e pei e fealoalofai mai ma le faiga maiga o lauga maiga o ana migoi. E mateia gofie lava se, oi oi tafi ola e. Ruta ola ma le moe, talofa, talofa lava. Ia, talofa e. Alofa tele atu i si ou tinā. E faafetai, faafetai le lagolago mai. Ia, ia manuia tele lava le faafogafoga mai ma le maimoaga mai. Ruta ola ma le moe, a ola moe, sorry. Ia, e faapena foi si ou tinā alofa tele atu. Tua o Vaigafa Ale, talofa talofa lava e faapea foi le tapuaiga a le faletua ia Soli, talofa lava Soli, malo le galue i lenei aso. Ioe. Aue ka fiole, e a alii Elisapeta. Vaai foi la ia. E le pei la au o le isi au vaega lea e omai i ma migoi atu ai a. O, e manaia lava le migoi, a o le faalavelave, ua outou tagai mai outou i a matou nofoa nei matou te nonofo ai, se ua fiu foi e, faa, e suisui nofoa. Aua o le migoi lava, ia o tama foi ia pei e alu sipuligi. A o le faalavelave la o nofoa ia e fiu e le umi lava ona tuu mai i luga, sui i luga le kia, le toe alu atu ga alu atu lava, ia ona ota maualalo mai lava lea i lalo. A o le faalavelave la lena e ala ai ona ou le migoi. Faamalie atu ai Elisapeta, ioe, e tele lava na ota fia migoi. A o le faalavelave, e le o taita se tagata talenia ai, ne i te i ua outou faapea ua ou tau faaoso atu ia outou. Ia ae o le faalavelave lena, e fai o lota le iloa fua kakaga i le pito o le pese. Ia a o lota magumagu ia matou nofoa. Ia, atonu e se i oo foi le taimi e omai ai lau vaega e ono mea i le mea o le minoi nai isi a matou polokalame, ia ona faatino ai lea a, ae a o le a ou taumafai atu a, leaga e ese lou faaaloalo ia te outou a, ia, ae aua tou te talie, aua tou te talie pe a ou, pe a le fetaui atu sau migoi, ioe, leaga ua ou manatua ai tala foi a toeaiina i la aso, e ta fiu o la e o le a faasee foi ita e to ia i ai. E faafeiloai atu i le faatasi mai o Nomeneta Maluafou, talofa talofa lava. Ia e faapea foi Neville Siaosi, o lea ua mafuta mai Fran, Fruen Ito. Faapea foi ona faafeiloai i le afioga ia Nanai Moananu, Maoama Anae. Talofa talofa lava. Ia, aemaise foi le faatasi mai o le tamaitai ia Akenese Taufa. Talofa, malo le soifua manuia. Ia le gā la a, ia, fai ae toe feula le ea o le, e faapea lava oe e leai se nofoa e alu i le ea, a, leaga o matou nofoa e o i mea o sipuligi. Ia, ae faafetai, faafetai le faamanatu mai. Ia, o le a se i vaai po o fea le mea e utu i ai le ea. Isia, foi le faiga o si au tumaga o ta ita alii nanai, ia faafetai. Mafuta mai le tuafafine a Tala Bailey, talofa lava, malo le soifua manuia sis. Ioe. Faapea foi ona faatalofa atu ia Petelo Gabriel o lo o mafuta mai le YouTube, talofa, talofa lava. All the way from South Grafton, New South Wales, Sydney, Australia. Kua mamao le mea e ke faakasi mai. E faapea foi ona faatalofa atu ia Lani Fretton Anai, talofa lava, Maria Tanuvasa, Isaako Lafaele, malo le soifua manuia. Le foi la ua soisoi mai le susuga ia Paulo Junior Paulo, talofa lava. Faafeiloai atu i le maimoaga mai Tokyo o tou uika fio lai, konnichiwa, Missy Waiki JP Welsh, talofa lava. E faapea foi ona faatalofa atu ia Nati Voa, talofa, talofa lava Nati. Ioe, fiu kau sue atu oe e avatu ai le numera o lau tupe. Ia ae faafetai atonu ai ua e maua. Ia, when last Thursday, ia ae faafetai, faafetai le soifua manuia lea ua tatou feiloai fiafia i le agalelei o le Atua. O lea ua toe 19 minute ona ta lea o le itula e 6. Ae toe avatu lava se faafetai ma se faamalo ia te outou uma o aumea mamae a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le Saafi o le Faioa i lo outou feiloai mai, faatalofa mai, o le faamanuia, ia, o le soisoi mai, ia, ma sigalima matua mai, ia, mea uma lava faapena, a, ae pule outou, ae faafetai, faafetai tele lava. Oh, talofa e. Matilda, e taalo i le semi o le soka a tamaitai. O fea o faatino ai le vaega nanai ma le agaga faaaloalo. O le aso ananafi, e pei lava o tulaga masani o le o le vaitaimi o le sama i nei Amerika nei. E faatino ai festivals eseese, o nisi foi o tauvaga, ioe, i totonu o setete eseese o lenei atunuu. E fua i taimi e tuua ai aoga a le fanau, 3 masina tuuaga o aoga a lenei atunuu. Ioe, ia e toe ae foi pe a uma le tau mafanafana feagai ma le tau malulu, ia seia faasolo atu i le faaiuga o le tausaga. O lo o i nei la ia malaga asiasi mai o lo tatou atunuu i Samoa. E le gata la o le malaga a le... Ua ou le malamalama lelei po o le a le ekalesia, ioe, sa malaga mai ona o tulaga o tafaoga foi, ia ma le tali valaau i le valaau faaaloalo a le Komiti foi o tapenaga o le fua Samoa na lua i lenei atunuu. O lo o i ai la i inei le aumalaga lena mai Samoa i Sisifo, Upolu. Ua ou le manino lelei po o le a le ekalesia, ia a o fea foi le afioaga e malaga mai ai i latou o lo o i nei. Ae o lo o i ai foi i nei ma le malaga a le football team mai le Tafuna High School mai Amerika Samoa. O toatele le aumalaga o le au football e pei la ona ia silafia foi e tatou mai sisifo o lo o i Ausetalia ma Niu Sila, ia e eseese mamao lava le faatinoga o ituaiga lakapi ia. Tau ia o le lakapi, aua e pei lava o... Ia, a o le tau lava lena a lenei atunuu i lana taaloga lea o le football. E tele lava ina o matou tausua ai ma ma i latou foi ua masani i aga o lea taaloga. Aua ou te fai, o le a, e tatau ona faaigoa la outou taaloga o le handball. Leaga e o le 98% o le taaloga atoa o lima lava e faaaoga. Atonu ua outou maimoa foi ma silafia uiga o lea taaloga. E lua lava nai vaega o le taaloga e feiloai ai le polo ma le vae o le tagata, ae le o tagata uma foi e mafai ona o latou kikiina le polo. Ioe. Ia, a o lo i nei la le aumalaga lea a le Tafuna High, ia ma le latou au taaalo lena, le latou au football. O le Aso Sa la ananafi, ia sa taliina ai e la matou ekalesia matou fai tapuaiga faatasi ma o matou lolotu i le matou lotu ananafi i le Aso Sa. A o le itulā o le afa o le 10 e amataina ai le matou lotu i le ekalesia a le Second Samoan Congregational Church o lo o galulue ai le susuga ia Misi Pouena ma le faletua ia Mareta Tagaloa. Ioe, sa o matou tali malo ai la i le aumalaga lea, i le au football lea a le Tuna, Tafuna High School. Toatele le aumalaga. Pei la ona ou taumafai e tau faapupula atu, e ova ma le 70 le aumalaga. E fai o coach, ia, o le management a le au. Ia, o lo o i ai foi nai matua toaitiiti o lo o malaga mai, ia o le natura o so o se matua, o lana titi faitama lea e faaali. Le a lava le faigata, ia e taumafai lava e taumulimuli i le mea o lo o agai ai le fanau. Ioe, se malaga toatele. Matou fai tapuaiga faatasi ai la, ia, ma fai la matou toonai. Ioe. E le i faigofie e la matou ekalesia ona tapena le toonai. Tulaga masani a ua masani tatou Samoa i le talimalo. A o le mafuaaga o lou tautalagia o le itu lea ma le upu e le i faigofie ona tapena. Leaga e matou te faaeteete i ni ituaiga taumafa ina ne i o matou tauusiusi i le va fealoaloai faa-Samoa ma le faatinoina o lana talimalo masani, ae avea ma auala e faaletonu ai le malosi o le tino o le tama taalo, o lona soifua maloloina. Ina ne i toe, aua e gau foi le kolegi mo le mea o le sese o le taumafa e taumafa ai le tagata taalo. O le tulaga la lena sa le i faigofie ai la matou foi tapenapena faatalitali. Ia ona tuu loa lea i le Peresetene ma le mafutaga a tinā o la matou ekalesia i lalo o le faamalumaluga a si o matou tinā faaleagaga le faletua ia Mareta Tagaloa. O le iuga la o la latou fuafuaga, o le a masalo e o lo o i luga nei ma faafogafoga mai ia le toatele foi o le atunuu o masani i taumafa a lenei atunuu ona o lo o afifio ma papaaao i lenei atunuu. O le tele lava o taumafa a Mexico, e moni lava e i ai a latou taumafa e maua ai le masoa, like starchy food. But e le tele naunau ni pasene o le masoa. O tulaga ana. O le iuga la o le fuafuaga a la mafutaga a tinā o la matou ekalesia, na o matou tapena ai taumafa faa-Mexico. Ioe. E ui lava ina ota lagona lota matamuli. Ia o matou lava ia o matai ma tama o le ekalesia, ia pei ua masani lava tatou i le talimalo faa-Samoa. O le mea lololo lava ma le kamo taro, kamo pa alu sami. Ioe. Ma sina lalaoa sina i'a e ina'i ai. Ia, ae ua le faapenaina ona fai. ona o le vaai alofa manumanu o nai tinā. E le tio lava maua lo outou faalagiga tinā, e au la outou inailau. O le inailau e mafua ona au i lona faatinoga ina ua faagaioi, ona sa faaaoga lelei le mafaufau, tapena ai le loto, aua le taimi e faatino ai. Ioe. Ia, e oo mai lava la ananafi ina ua fesagai ma malo, fai upu, ia ma agai atu loa i le taimi o le taumafataga. Ia sa ka polepole lava foi lea faapea ina ne i te i ua ne i te i ua ua ulagia i matou e le aumalaga i ia ituaiga taumafa ua tali ai i latou. Ia aemaise lava o le manatu foi lea ne i te i ua faapea, e pe o le mea e le amanaia matou e lenei Ekalesia ma le aumai o nei o nei taco ma nei kukama ma nei a taumafa faa-Mexico. Ui a ka e vaakui. Ia na i ai lava la ma le kama o moa falai, a, sa oka mai foi moa. Ioe. Ia ma le kama o alaisa. Nai vaega na e pei o taumafa masani na tatou. Ia se i tau ai ina faapipii atu ai i le taco lea ma le palito. A, ae ma le matou tilotilo atu ananafi, a e sole e leai. Ua alu lava, alu lava. Ioe. Ai lava ona o le mafaufau o le aualii i sesela le latou autaalu ua ua le ua le faailogaina ia le taumafataga ananafi. Ioe. Ua uma le alu muamua, alu atu faalua, a, ua faatolu le mea. Ia, o ta nofonofo lava ma lota loto faamaualalo, ui, kai faafetai. Faafetai le Atua e o lenei e alumia sia ma sa ta nofo popole lava ailoga o le a faaaogaina. Ia, ae o le isi la vaega manaia ou te manatu e faasoa, e, o le eseesega, o se lesona taua foi lea o le a ou faaemo atu. O le eseesega o malaga tapena lelei ma malaga foi lea e faamoemoe lava i upu a le au taimalaga ia ma le au talimalaga. O le au taimalaga o i latou o lo o taitaiina se faalapotopotoga a lo tatou atunuu. O i latou la na o taimalaga, o latou na e taitaia se malaga. Ia faatali ai ma le au talimalaga, o tagata ia i inei o lea e faafesootai mai ai malaga ia. Malaga lea a le Tafuna High School ma le latou football team ma management ma i latou uma o lo o malaga mai ai. Ua loa ona tapena mamao mai le omai lenei ma le faamoemoe. O le auga o le faamoemoe, se i faataufetuli alo ma fanau a lo tatou atunuu i malae o aoga tetele foi a lenei atunuu. Aemaise lava i le taaloga lea o le football, le lakapi lea faa-Amerika. Ona e peiseai o le isi lea career e agai i ai manatunatuga o alo ma fanau Samoa. Ia atonu o silafia uma tama fanau a lo tatou atunuu ua avea ma tagata polofesa o le lakapi lea, lakapi faa-Amerika. Ia, e le o tagata, e le o kamiki uma foi o le tatou atunuu e agavaa i le taaloga. Leaga po o le a lava le lelei o lau taalo, a, ae a aumai au mataupu e F uma, a, e te le aulia togi ta faatapulaaina, e le mafai ona amanaia lau taalo lelei lea. A, po o le a lava le gimogimo i luga aoao o le lagi o le alu o le polo i lau kiki, i le, ia, pe fiu e kuli oe pe a e momoe ma le polo, e le mafai ona e alu pito tasi na o lena. E alu faatasi lava le lelei o lau, o lau taalo ma ou maka o ou grades i suega o le aoga. O le, o se lesona tele lena ma le taua o le malaga lea a le Tafuna High School. Se i faamaimoa mai ma se i tofo alo ma fanau o lo tatou atunuu, ma o latou aoaoina. E le na o taaloga la le mafuaaga o le malaga, o lo o i ai foi isi polokalame a le susuga i le Alii Pule ma le paia o le o faiaoga o le laumua. Ia, e faamaimoa alo ma fanau ua maua mai le avanoa e omai ai, ia, i totonu o kolisi maualuluga o lenei sitete, aemaise lava i lenei itu o LA. Se i o latou nonō mai ai ni lesona lelei e faatumuina ai o latou mafaufau e toe taliu mai i latou, ia, i le taimi e toe ae ai aoga. O le itu taua lena. Ia, ma se i faatepa ia mafaufauga o tamaiti o lo tatou atunuu laitiiti ma le lamo'i i le lautelega ma le mafola a'i o lenei atunuu i ona tulaga eseese e mafua ai ona tautaua i lenei lalolagi. E fatu i ai manatu ma lagona o le tamaitiiti, ia, i se alafua fetaui lelei ma lona malosi faale-mafaufau e agai i ai ana sailiga i le lumanai. O itu taua ia o malaga faapea. E le gata la o le malaga a le Tafuna High School, ia, a o le malaga foi a si ekalesia lea mai i Samoa, o lo o i nei foi talavou ia tama ma teine o le aumalaga lea. E aua ne i avea le avanoa lea ua o ese mai ai ma le ma le lio faaleaiga i le taitaiga ma le vaavaiga a matua, ia, a ia faaaoga tatau. Aua ne i sau na o le tafao, a ia i ai se lesona e te pueina atu i lenei atunuu tele e mafua ai ona lelei ma faaaoga taua le avanoa ua malaga mai ai. Ia, o tulaga na. Ae pei la o le vaega na ou taua i le eseesega o tapenaga o malaga. O le talanoa atu ia i latou foi taiulu o le faigamalaga, ia, ua loa ona tapena, sa fai a latou sailiga seleni, ova ma 50,000 tālā Amerika le faatinoina o le malaga mai. Uma na pei uma ia latou pasese i le omai ma le toe taliu, o nofoaga ma fale e nonofo ai. O lo o nonofo i faletalimalo. Ioe. Ia faatasi ai ma taavale, ia na omai lava latou i inei faafesootai mai, ua faigofie mea uma. Na o le alu ane lava i luga o le computer, oomi ola, internet, ia sau loa le faatonuga o mea. Na ona omai lava la i inei, o loa i nofoaga o la ua faatali mai ia, ia tuu atu i ai ki o faitotoa, agai i ai. Tuu atu i ai ki o taavale, feoso i totonu faaola, ia, kalali i sisifo, kalali i sasae, tilitili solo. Tulaga la na o tapenaga lelei o faamoemoega faapea. Ia, ae e i ai foi lava malaga mai lo tatou atunuu. E i ai le faaupuga, se o atu i o, o atu i o, lea o le a tapena mai mea e nonofo ai ma nofoaga e faafiafia ai, saili ai ni tupe a omai i inei, oti atoa. O le tulaga e lelei lava la, e lelei lava le fai lelei o tonu. Fai lelei tonu, fuafua lelei, ma ia mataala foi le au tali malaga ina ia lelei ona faafesootai i nofoaga e nonofo lelei ai nai o tatou tagata. Leaga e le tasi le lua ni malaga ua omai faapea. Se na ou numia mai ai foi au i malaga faapea, a o ou i le atunuu. Ou te manatua, o lea la la lau faamatalaina. O le tausaga e 1996, 97, 1997, e le i oo mai i le vaitaimi e fesuiai ai numera o meleniuma i le 2000 tausaga. Sa fuafua ai le ofisa o le Asosi Soka e saili ni tupe e tapena ai malae taalo ma ni nofoaga e latou te host ina ai le asosi soka a lo tatou atunuu i Samoa, e latou te host ina ai le Oceania, o le taamilosaga soka a le Osiaga e fai atu i Samoa. Ia, ona tapena loa lea o le Peresetene ma le Laulauafono e pulea le soka a lo tatou atunuu. O le a ou le taua suafa o i latou sa taiulu ai, o lea ou te manatua lelei. O isi, ia faatoa o ese atu nei lava ma le Palemene, ua le toe amanaia e o latou itumalo ua malosi le talipepelo. Lea ua sui mai latou faipule i lenei taimi. A o isi na tagata sa nonofo i i ma patala pepelo ai i totonu o le asosi soka. O na faafesootai atu loa lea o la matou ausiva, la matou au, ioe, le taimi lena o i ai le au faafiafia a le Malo, sa tau o le au faafiafia a le Malo, e faatupe e le Malo ia le paketi atoa o le ausiva, leaga o le au faafiafia e malaga solo i le lalolagi e talai atu lo tatou atunuu, e promote lo tatou atunuu i luga o le vaega o le turisi, faatosina atu tagata i le tatou atunuu. Ia ona faafesootai mai loa lea o le komiti la lea o le asosi soka, ia le tamaitai pule o le ofisa o turisi i lena vaitau, ia ona tapena ai loa lea o le au faafiafia. Sa i ai la ma le au faifale aitu a lo tatou atunuu i lena vaitaimi, o nai uso o nai matai mai le afioaga o Faleula i le faletua Masaga. La latou fale aitu lena e taua o le tama o le King Kong, Paul Sminko, lea ua e maua tonu mai lava le Peresetene sa i ai i lena vaitau. Mo'i lelei oe. Ia, ona o matou tapena mai loa lea. O isi la sui o le komiti sa i ai, o i laua la na na muamua mai i nei, o le isi lele fai news mai nei i lenei vaitau. O le a ou le taua foi lona suafa. Ia, ma le isi alii, ia, o matou i ina i Apia, a o le siofia o Kuluku. Ioe. O i laua la na na omai i nei o le asosi, o sui o le asosi soka, e omai e faafesootai ekalesia, ia ma ni faalapotopotoga i nei, ia, ma saili la se mea e faamautu mai ai le malaga. Ioe. Ia ua oo i taimi tuupoiga, ia, ua o i le malae vaalele. O atu e misi atoa matou ma le lisi o le, o le, a o le taimi na o sau le Polenisia. Toe o lelei i le fale. Ioe. O le mea la, sa tapena nai oso laiti e mai aiga i nei. Ia na matou, na toe foi lava mea i o matou aiga, matou toe ai a matou umu. E oo ane i le aso e omai ai, ia, ua leai ni tupe e toe tapena ai ni umu. O le mea la na tupu, ua le Polenisia loa, a ua omai tamai Polenisia foi ia laiti, e omai i Tutuila, e omai i Hawaii, e pue mai le Hawaiian Air e omai ai i nei. Se i vaai i le faaletonu na tele. Taunuu mai Hawaii, ia, saili avanoa loa. E, na amata lava ona matou suesue avanoa, ia ua tusa ua oo matou i le waiting list foi lea, faafesootai ai lava i luga o le counter. Ioe. Ma manu foi lelei nai polokiki a nai a matou taitai sa i ai i lena vaitau. Ioe. Ia, e lua aso o laulau mai matou i Hawaii. Ioe, ma moe ai lava i ina i le malae vaalele. Maua le ituaiga taele foi lele, taele fulufulu ae alu solo maka po o i ai ni tagata o makafeli atu i lata taele. E matautia. Ia, na ai chips ai lava le i lena vaitau. E oo mai nei o le a kape lota fia ai. Ia ma manu lava agalelei si Ekalesia na matou tau mai ai. Le Ekalesia sa galulue ai le susuga i le Toeaina Faatonu ua tuumalo, fai i lagi lana folauga, susuga ia Liki ma le faletua ia Eseta ma le Ekalesia Dominicus. O i ina sa matou nonofo ai. Ona ua agalelei foi sina i sina toeaina faatonu ma lana ekalesia, maua le avanoa e nonofo ai. Ia na matou api uma faatasi o tama ma teine i totonu o le hall pumomoo a le Ekalesia. A o le toalua lea na muamua mai i inei e sue ni mea e tātā ai, a na omai fai lava laua ainisiga i inei ma, ia o le upu na matou maua i inei, ua inuinu, ua ogaga, tau ai fusu loa. E mau te omai lava la o le i inei, a ua le fia aliali mai ia i matou. O ituaiga malaga la na faaletonu tapenaga, lea la e mafua ai ona ou tau, na tau avatu se faamatalaga, ina ia tapenapena mamao foi i ai nisi afioaga, o nisi au aoga ma ni faalapotopotoga, ni ekalesia, ia o tau foufou mai ia e leleia le tapena ia lelei. Leaga e le faapea e nofonofo vale ia tagata Samoa pe a logo tala i se aumalaga e faaletonu ona tapena. Ia, ae o le tulaga lena e i ai. Ia, aua o le autaimalaga la, o le malaga lea mai Samoa a i ai se tulaga faapena, e tatau lava ona oo ifo i o latou loto se ua faatamala ata ita. Ioe. Ae o le fautuaga lena. Lea ua ou avatua ma le malaga sa o matou talimalo ai i le aso ananafi. E ese le manaia o le ka faalogologo atu i malaga ae tapena lelei. Ia o le tulaga lena, na ona taunuu mai i nei, kulioso i le mea o la e faatali mai ai taavale. Na ona o atu lava, saini pepa, tuu mai i ai ki, ia, taavale a latou. Lau i totonu ia ngā vaega uma na aumai o tapena mai o le malaga, agai i faletalimalo e nonofo. Le faigofie. A o tulaga na sa i ai si a matou aso sa le aso ananafi, ia, afai o faafogafoga mai nai toeaiina o le aumalaga sa matou i ai, ia, alo ane i tapenaga o taaloga o lo o faamoemoeina e alo ma fanau, aemaise le paia o le laumua mai Tafuna, ia, ina ia manuia tele i le alofaiva aua taaloga. Toe faafeiloai ma faatalofa atu ia i le paia foi o le atunuu o mafuta mai, ia tainane si ou uso lea mai Niu Sila, Tauai Togipau. Malo lava faafetai faatasi mai brother, alofa tele atu. O le fesili foi lea Tasi Smith, usoalii, ia, o le a fai atu i ai se manatu foi ma sina tali faaleaauau ma se le atoa, tali le atoa a le tatou polokalame, ia pe a uma le tatou pese lea, usi mai le faafofoga. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera, whatever will. Que será, será. When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Yes, será, será. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Yes, será, será. Yes, será, será. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Yes, será, será. Yes, será, será. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Yes, será, será. Yes, será, será. Whatever will be, will be. The future's not ours to see. Yes, será, será. A o vaai i ou foliga, lou ata na o te uiga, pe e sasae ea pe ave e tu i fea. Ae ona o lou alofa, mo oe le mafai na uma. Taoto ifo i le pogisa, e faagalo le faigata, ae manatua pea ou foliga. Ae ona o lou alofa, o oe le mafai ona uma. I've been waiting. Ua ou iloa ua e alu, ae faigata na galo oe lou fatu. Taumafai e faagalo, ae manatua pea oe i se aso. Pe a o tautala i le sao, e manumalo lava ou manao. Ua ou iloa ua e alu, e faigata na galo oe lou fatu. Tau ane o lau vaai, o lua tutū faatasi mai, ma lau faalogo ua e faatofa mai. Ae tumau o lou alofa mo oe, i ou aso o totoe. Ua ou iloa ua e alu, ae faigata na galo oe lou fatu. Taumafai e faagalo, ae manatua pea oe i se aso. Takoto ifo i le pogisa, e faagalo le faigata, ae manatua pea ou foliga. Ae ona o lou alofa, ua mafua ai nei mea uma. Ua ou iloa ua e alu, ae faigata na galo oe lou fatu. Taumafai e faagalo, ae manatua pea oe i se aso. Pe a o tautala i le sao, e manumalo lava ou manao. Ua ou iloa ua e alu, e faigata na galo oe lou fatu. Ae faigata na galo oe lou fatu. Tulai mai le tatou taimi ua 17 minute ua tea i nei le itula e 6. Ia, e le agaga faaaloalo lava e toe faafeiloai atu ai i le paia o le tatou au mafuta i lenei aso, le paia o le atunuu mafuta mai. Ia, faatalofa atu ai ia Evelina Walika o lo o mafuta mai Indianapolis, Indiana. Malo lava le soifua mamao tele lena mea ua e oo atu i ai Lina. Ae faafetai, faafetai tele i le faatasi mai. E le gata i lea o le uso ia John Sangato, faafetai, faafetai John e tusa ai o le feiloai mai foi, ia ma le mafuta mai i lenei ai taimi o le tatou polokalame. O le fesoasoani atu a i le faafesili mai foi o ai foi lena fesili mai, Tasi Smith, i se fesoasoani mo le upu lea o le mafuaaga o le upu lea o le usoalii. Lea e faalupe ai nisi suafa tamalii o le atunuu. Ioe. E 2 i le 3, ia, 2 i le 3 mafuaaga o le upu lea o le usoalii. O nisi suafa, a faapea nei o se sa faanofonofo ma ia tausia le aiga i le tele o tausaga, ua i ai le manatu o le aiga ina ua i ai se vaaiga foi lea e faapea ua le lava le malosi o le mafaufau o le toeaina e na te tausia ai le aiga. O faigata le galuega i le toeaina, ua mamafa le galuega ia te ia i ona tiute faasao o le aiga. O aso la anamua, sa i ai, o iloa foi o suafa e pei ona pale ai aiga e oo mai i le aso, o suafa ua autausaga talu ona fafatu mai e taitai o tatou aiga mai lava anamua. Ae i ai ni suafa fou e toe fatu i nei aso, faafetai. Faafetai lava. Ua i ai se faaopoopoga i ia foi aseta o aiga. Ae anoanoai lava mafuaaga e tatau ai ona toe i ai se tulaga faapena. Se i fai nisi suafa fou o aiga. Ae Mo le tau faapupulaina la o le fesoasoani atu i le fesili e tasi. Ona mafaufau loa lea o le aiga, se i fatu se isi suafa, fatu se isi suafa, e na ona me'i ane lava i ai, ia o le a ou taua ia le upu lena, e faaee i le toeaina, e galue ma tautua ai pea mo le aiga ma le afioaga. Ae faaui lana ula, faaui lana ula i se tasi e finagalo i ai faatasi ai ma le tofa liuliu ma le loto tasiga a le aiga o le a maua i se tasi e na te tauaveina le tausiga o le aiga e sui tulaga i le toeaina ua matua. A o le suafa la lea ua tapena, e suafa ai loa la i le toeaina lea ua sa sao muamua. Ai fai o le suafa sao o lo tatou aiga o ia o le a tulou lava le paia o mea nei o matai. Ae na o sina tau faaataata e tau faapupula ma faamalamalama atili ai le tatou mataupu. Ni suafa foi lea e tatou te e mafai ai ona maua se malamalama gofie. Afai o le suafa sao o lo tatou aiga o Momono, ia ua tilotilo atu le lautelega o lo tatou aiga, a ua fai ifo le malosi o le toeaina o Momono. Ua le o toe gafatia e lona mafaufau ona feagai ma le faigata o le tofi. E le gata o le tausiga o le mamalu o le aiga, a o le va foi ma le nuu ma isi alii o le nuu. Ia ona tapena loa lea o se suafa e faasuafa ai la Momono, ae aganoa loa la le suafa Momono, le suafa sao o lo tatou aiga, se i fili foga mafua le paia o le aiga e lana tofa ma le uta, faatasi ai ma se manatu o le toeaina o Momono, ia ona ui loa lea i ai o le ula. Faaee i ai le paia o le suafa sao o le aiga. Afai lava la ua tapena mai aua o vaega e mafua ona tapena ai, e tele ina tapena ai suafa matai o aiga, e mafua mai i ni mea na tutupu i totonu o laueleele o le aiga. Ia pe sa i ai se tiavavau, ia e le gata i lea o se tautua ua lava, ia na tō mai ai se igaga tō mai se isi afioaga. Ia po o a foi ni tulaga maemae o faatufugaga e sa faatufugaina ai ia tamā o le aiga i taimi ua mavae, ia ona maua ai lea o se igaga tō mai se alii taua o se isi nuu. Ia tulou lava le paia o si ou aiga mulitalo i Saanapu. Ae faia lava lau tala o le tala moni, leaga o lo matou aiga o le isi aiga tufuga o le falefa o le aiga Salemalama. Sa tauaveina le suafa tufuga o Moe. Ioe. O le feagai ai la, o le maota o le Tuimalealiifano o lo o soifua mai nei. E le i mamao tele atu o se vaimea o le tau faaiuiuga o le 1900. Sa toe faafou ai le maota talimalo o Tuimalealiifano i lona maota i Matamata Nonofo. E le faigofie le faatinoina o lena galuega. Tele foi mea na tutupu ai, o mea e ono lavevea ai ia le au tufuga. Ae peitai ane, o i inā na o matou molimauina ai, o lo o i ai pea ma ola pea ma tausi mamalu pea, ia tulou lava le paia foi o le afioga i le Tama Aiga ma lona aiga. a o lo o ola pea ilamutu a le Alii ma le au aiga. O te molimauina, e i ai mea tetele lava e le tatau ona o matou faatinoina i taimi faigata o le galuega, ae na mafai ona o matou faatino ma uma lelei, ona e pei e lagona i tino o lo o i ai se power malosi ma se power matautia o lo o leoleoina le taimi faigata e faatino ai. E le galo ia te au. E le i uma na opo le fale i le atoga i Apa. Na o i tu a ua po. Ona ola loa lea o le matau paia i le i le matua o faiva ia Moe ma le falefa o le aiga. Seia lumanai le taeao o muamua ona faasoo lea o le taualuga o le fale i lona pulou. Peitai ane, to faatautau le matagi ma timuga mamafa i lena po. E le i faafiki, e kalagoga lava le le fiafia ina ua laga i luga. Oe ako le fale. O le mea moni, ou te le talapelo. Afai o faafogafoga mai nisi o le aiga i Matanofo, molimau i lau tala lenei, o lo o ola pea ilamutu o le aiga. Ioe. Lua loo matutua, tasi le toeaina. Tulou a ua ou faitala i ia mea. Pei lava o la matou te ato apa i se aso mugala. Ioe. O atoga foi e le i pao se samala e tutui se isi apa fou. Lea na ona avatu o maea e sai ai. Ia e le faapea la e tutu i lalo ma sai, leai na o i luga. Ah. Tulaga na. O le afuaga la o le mea lea na ou taua, leaga o i ina na to ai le agaga to, ina ua umusa le fale, manatua lelei e le aiga mea matautia tetele e lua na fai e le autufuga i lena taimi. Sa i ai lava le manatu e le tau i se tulaga lelei, e iu ina faalavelave, pau se isi, taapeape le tino leaga o le fale maualuga. Ae e i ai le malosi uiga ese na faalogoina, e pei e foliga mai e laofia le mea na matou galulue ai i le po lea. Ae na to ai le igaga to i lou uncle sa tauaveina le suafa Moe. O le igaga to la, o le igoa ipu. O le igoa ipu lava ia o le faatinoina o faiva o Moe ma le falefa o le Aiga Salemalama, o galuega tele e inu ai, taumafa ai le ava a Moe. Ae i le umusaga, se na to mai lava e le toeaina matua o le aiga le igaga to. Ioe, na to mai lava e le toeaina. Fai mai le tala a le toeaina, e matautia Moe le mea lea na outou faia i matamata nonofo. E le i mafaia, fai mai la le tala, o le aiga foi lea o Tuimalealiifano, e talenia tele foi ma faatufugaina i tufuga, i faatufugaga eseese, e oo foi i le fausia o Maota Samoa. Fai mai la le toeaina, o la outou igaga to Moe, ia tauaveave pea i sooa o le moe i le aiga Sa Mulitalo, o le igoa ipu. O le a le igoa ipu? O lea ou te manatua lelei. Timuia ma laina i faleta, aumaia e lagomau i matamata nonofo. Ioe. Timuia ma laina i faleta, aumaia e lagomau i matamata nonofo. E mafai la ona ona faaaogaina foi e matou ni nai vaega o le igoa ipu lena ma le igaga to lena e fai ai ni igoa matai fou. Ioe. Ae pei lava la ua lautele lau faamatalaina o mea ia, ae fafatu ni igoa, ni suafa matai fou o aiga i nei aso, ona ua toatele, ua faleola aiga, a ua le tele ni igoa matai, o igoa matai lava ia na faavae mai ai le aiga, a lea ua tai toaselau fia tagata i le igoa matai e tasi. A. Ae lelei ona mafaufau faapena a matai sao o aiga ma e faia upu a aiga. Ae o le, o le isi lena vaega e maua ai le suafa usoalii tasi ma le paia o lau faafogafoga le atunuu. Ioe. O le suafa la lea ua avane nei e, e faasuafa ai le toeaina lea sa momono i le, i le amataga o lona soifua, e faalagi o le usoalii. Ioe. E amanaia ai ma faaauau ai lana tautua i le nuu aemaise o le aiga. Ia, o isi usoalii, ia tulou lava, tautala lava ma le faaeteete, e pei lava e see lilia foi e pei o le tala i le i tama o le Alataua i Sisifo. Ae e tele ia auaiga e e toatele le fale le taauso. E leai lava se isi o ai lava seivagana ua loto maulalo uma tama ia. O le taauso la lena, lea ua faleola la ua faaleola o latou gafa. Ia ona maua ai lea o o o le faaupu e nisi o faletama, a o nisi faaupu e faapea o le o le taauso. Ia po o vaega faapena. A o nisi lava la au aiga, a e leai e tauva uma tama o le auso ia po o i le suafa sao o le aiga. O i ina e le fealofani ai. Pe fai mai sa pele mapu faatasi o laiti ma fafa i le isi le isi i lona patua, ae oo loa i mea ia tau matai, finau loa. Ia, ae a faapea la e loto maulalo ua tasi, sau ia ia le tama matua e, e sui tulaga i le suafa. O ni suafa matai uma lava la e, ia, o isi na suli o, o le aiga e suafa i suafa usoalii. O ni matai tamalii, o uso o le suafa sao o le aiga. E tonu ua, leaga e, e maaleale isi vaega o le faamatalaina o le, o le upu suafa usoalii. Ia, e tautala foi ma le migao ma le ava le tatou polokalame. Ae ou te manatu ua lava sina lua e fesoasoani atu ai tasi i le faafesili mai. O le faasoa ma le fesoasoani mai a Afioga ia Alii o Aiga, Faletagoai, Usoalii o le faalupega na o le Faletogai i lou tama i le Kogo, o tamalii usoalii o le au uso tamalii. Ia, moni, pei o lea na ou faalonaluaina atu e tau faapupula ai le faafesili mai e tasi, ae le ogi tulafale. Ia, moni lelei. Manaia, matagofie, faafetai tele alii o aiga e tusa ai o le fesoasoani mai. Ia, atonu ua faamalieina tasi le, le finagalo. Ia, ae pei lava ona ou fai atu, pe lua i le tolu ni vaega o lo o ou nofo ma au i nai au foi tapenapenaga ma sailiiliga, ia e, fa, e, e maua ai ni nai pulu e tuu i lau taga. A i ai la ni mea faafuasei na ona vagi ifo lava o le pulu lea faapaloa. Ae ua lava ia lena lua leaga o le isi tasi, e fai lava si maaleale, e ne foi le gutu e tautala ai i luga o le tatou polokalame ma le tatou malae, ia ona o faaeteetega i le va puia ma le va nonofo. Ae faafeiloai atu i le faatasi mai o nisi foi o le atunuu faatasi mai i lenei taimi. Ia, a o lea ua toe 16 minute ona ta lea o le itula e 7. Ta atu le tatou pese lenei, ia, faaauau ai pea lea o le tatou mafutaga. Le malaga ua faasaasaa. paia o pese lauiloa i lenei foi vaitau e pei ona fita i ai le susuga i le faafeagaiga ia Iosefa Lale Peteru, ia ma peseina e le aufaipese o le Punialavaa, ia e pei ona outou faafofoga mai i ai i lenei vaega o le faaauauina o le amataga o le tautua o polokalame o aso o le vaiaso o le siufofoga o le taeao fou. O lea ua toe 17 minute ona ta lea o le itula e 7. Ia ua le o toe po malae i lenei vaitau i le o le isi lea mataupu e pei e foliga mai ua laualuga foi i manatu ma ogatotonu i ai talanoaga a le atunuu i so o se vaipanua lava. Le tala lea i le faalavelave matautia na tupu i gataifale o le faasaleleaga i le motu tele i Salafai. O le isi la vaega malie lea ua aliali mai i le foi mea matautia, e pei o le a tau apo foi i le faapolokiki ia le taoto maiga o le faalavelave lea. Ae o i ou te manatua ai le upu foi lea a le pese a Alapati ma Malia, lea e taua ai le moa vili tositosi. Ioe. Ou te le iloa po o le a se lautele o le faaaogaina o lea pule foi o le gataifale o silafia e la tatou aumafuta i lenei aso. Maumau e foi nisi o tamā tulatoa o le atunuu e tainane foi o tamalii o lo o faafogafoga mai. Pe a mafai lava pe ana faapea e mafai ona se i ae ane lava le manatu e augofie e faasoa mai. Ioe. Ia ae le afaina o le a le anauina malosi leaga e pei lava o le tulaga aoaotetele lava lea o manatu o le tatou atunuu, ia e taofiofi ai le silafia. A o faanoanoaga la, ia e leaga e le mailoa le pule faasoifua a le Atua, aemaise i latou o lo o faatufugaina ma talenia, ia ma i ai meaalofa ia o le silafia o mea o lo tatou atunuu. Ae a faapea la e i ai ma le finagalo taofiofi lena, ia, pau lava si vaega ou te tuutuu atu i tafatafa, se i manatu ane lava i le lalovaoa ma le lumanai o le aganuu o le ta atunuu pele o Samoa. O le a se manatu i ai? E toe i ai se ta aganuu i le isi 10 tausaga o muamua atu? Pe afai o le a le matua o lou soifua o lo o i ai, po o le a foi le talavou o lou soifua o lo o i ai, a o lo o faaoloaina oe ma faatufugaina oe i le silafia o ni measina a lo tatou atunuu. Tulaga ana. Tulaga ana e tatalo atu ai lava ma le agaga faaaloalo. Tatou galulue faatasi e faalautele la ta aganuu, a ta measina. Ua mafuta mai ia Sivasa Fesolai Wiki mai Aukilani, Niu Sila e faatalofa atu ai le agaga faaaloalo. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Fuatino Matagi Malie, talofa lava, Panapa Lafoai, talofa Panapa. Oe faafeiloai atu foi i le mafuta mai o le tofine ia Helen Alo Ulugaono, talofa lava sis, malo lava le soifua, faafetai le faatasi mai, alofa atu foi. Ioe, si toeaina o Alo Ulugaono e tainane foi o le tuafafine, si toeaina o Sailusi. E pei la ona tau molimoli atu ia nai lagona foi i le faalavelave na tupu mai, lea na maliu ai ia sia foi taulealea matua. Ua ou le maua i faamatalaga i luga o talaiga a le Facebook, po ua suafa matai se alii. Ae pei o le felafoaiga o taofi ma finagalo, aumai le talai i le mea na tupu. Ua mafaufau loloto lava la i ai ma ou manatua ai la ia le upu la lena o le pesea e taua ai le moa vili tositosi. E pei o le isi lea mea sa fai ma taaloga i ona po mavae. A tatou matau foi i tala o le Tusi Paia, e pei o i e saili ai se mea sa le iloa. Ia ae tainane foi o ni tau, o ni tau faoga po o ni taaloga. Ia, Tafauata, talofa, malo, faafetai le faatasi mai. Ae e pei o lou finagalo e, o le gā ua kuuai foi le faigamalo, se ka ke ofo se la ua mautinoa atu nei o le faatonuga a lona tama. Ae talofa e i si nei tama e fai lona aiga ma le, ia, moni. Ia, faafetai, faafetai tele lava Tafauata e tusa ai o le faatasi mai. E, ma, e aoao ona fai ai ni upu ma ni tala. Leaga e, o le taimi lenei e maaleale tele lo tatou atunuu. O sina tamai pou laitiiti lava vaeane le faafofogaaga e tatau ona vave ona togafiti, a se ua faigata tele. Faigata tele. Ua le o toe laitiiti, a ua avea ma papala. Ia po ua au ai i le tulaga foi ua le mafai ona toe togafitia le gasegase, le mai. Aisea? Mafua mai loto. Ae tele foi se fafagu mo le faigamalo, ia mai tatou uma i tulaga ia. A tatou manatu i le matua o le faigamalo a Samoa ua i ai i lenei taimi, a o lenei lava e faaletonu le vaaiga o mea ia. O le isi lena fafagu. Ae pei o le uiga ua ou manatua ai le upu lea o le, o le moa vili tositosi. E fai ai le vili. Manatua foi le tauvaga fitafita Roma lea sa fai i lalo o le saatauro o le Alii Faaola. Po o ia ave i ai le rope o Iesu. O ituaiga mea ia sa fai. Na vili le moa. Sa fai le vili. O ai e u i ai le ulu o le vili, o ia lena e malo. Pe sue foi se gaoi, fai le vili. Omai tagata ua tuuaia, pe toafa pe toatolu, ia, ona fai lea o le lio. Ia ona vili lea o le tagata e pe i ai ia le vili a le moa. Ae u i ai le ulu o le vili, o ia lena o le gaoi. Faamasinoga a tama sese i aso ia. E leai ia se umi. Ioe. E le pei o suega o mai ia e i ai nei i aso nei ua tala pepelo ai. Uu faapenei ae tautau i lalo le e vailima faapea le ki o lo o faalave ai le Tusi Paia. Le mana o le Tusi Paia ma le faafofogaaga a le Atua Silisili Ese i le lagi. A faapea lava o le tina matua o lenei aiga o lo o gasegase ai, ia ona taavili lea o le Tusi Paia e. Ae faamigoi tamailima. O le atamamai o le autala pepelo. A uiga na o Tusi Paia vili ia. I le mana o le Tusi Paia ma lau Afioga ma lou Silisili Ese, afai lava o le tama matua o lenei aiga sa moe tolo i o, ia ona vili loa, ia e sao lava la, sa moe tolo le toeaina. Sue le Tusi Paia. A o mea tama sese fai i le vili. E oo foi la sa fai ma taaloga a tamalii o le atunuu. Ae o le tulaga la o le isi ituaiga moa, o le pule, o le pule mai le, mai le sami. O le pule la lena, e pei e kogikogi uli pei o ia le isi pito, ae kosikosi uli le isi pito. E faapea la, a vili la le moa lena, ae pe age le vili a le moa lea, e i ai lona manoa e, e taai foi lea lave i le lima o le tagata lea la, ia ona sei loa lea. O le seiga la lena, ia ona moe ai lava lea o le vili. E sa fai ai taaloga tauvaga i aso ia. Ioe. O le a pe la le vili, ai ua ne i luga ia le itu kogikogi lena o le pule, ia ae u le ulu o le pule i le tagata, ia o le tagata la lena e malo. Ioe. Ae a sue la se mea faaletonu foi lele po o le a lava e sue i le itu kosikosi o le sue i le itu tositosi o le pule. A fai tauvaga e sue ai se malo, e faaaoga le itu kogikogi o le pule. Ae a fai se suega o se mea ua, e faaaoga le itu kosikosi. Ioe. E ese foi metotia a tatou Sam sa sue ai tatou mea ma tatou taaloga i taimi ua mavae. Ioe. Pei o se pei o se moa vili tositosi ma si au faatea taavili. Tulaga na. Ua ala ona ou manatua ma ou taumafai e gagau mai la ia uiga o mea ia a lo tatou atunuu. I le pisapisao lea e pisapisao ai le tama lea na ai ai le malie, le atunuu i le tama lea na ai ai le malie. Se ua pei lava o le suega o se mea foi lea e faaaoga ai se moa vili kosikosi. A faigofie ona tau tata'i ane ou lagona i nai vaivaiga. O le tulaga o lo o i ai, e faatupu manatu. Leaga e fai mai lau faitau atu i nisi foi o manatu o lo o i luga o le api o foliga. E se a le mea ua tupu ai lenei faafitauli i lenei taimi i le itumalo lea. O le a le mea o le a tata'i ai i tulaga faapea? E i ai mafuaaga, e tatau foi ona o tatou manatu mamafa i ai. Ae maise la, leaga e pei e lua afioaga o le itumalo lea e taua ai le faalavelave. Ae o le faatinoina lava o le faalavelave, ia, e faaeteete foi lava se lagona ma se manatu e oooo i ai. Leaga e o taimi faanoanoa nei i nai aiga. Ae faapea lava, a i ai lava se manatu o se tasi foi lea o lo o manatu pea i tulaga na e ono aumai ai se luma mai le moa vili tositosi. E leai la i lou lagona e le o fetaui. Leaga e o le natura o le tagata e feagai ai vini ma tapaga i le faanoanoa ma le fiafia. A o le tagata e sili ona ootia i ai ou manatu i lenei taimi ma ou misi alofa i ai, o le tuaa o le taulealea ua maliu. Leaga afai o se faatonuga e masani ai le soifua faatamā e faatonu ai le fanau, o lo o fai lava le tiute o le tamā ia. Sole alu e fai se kogafiti e aveese ai le mea la matai ua faaletonu mai ia tulaga na. Tatou te le tuuaia foi le taulealea na faatinoina le poloaiga ma taumafai e fai se togafiti ina ia laveaina ia tagata o le afioaga mai le manavaina o se ea faaletonu mai le tino o le i'a ua mate, le foi mamele o le sami. Ia, ona pau lava o le malosi ua oo i ai le mafaufau o le tama e faatino ai lana tautua ma lona usiusitai i le anoanoai lava ni manatu, e le tasi e le lua, e tele lava manatu pe a o tatou o ane lava e matuai tapena lava le sailiiliga o ni manatu ma ni finagalo i ai. Ae malilie le tatou atunuu. E le o se taimi faigofie lenei tatou te tapisaina ai ni tulaga faapea. A o lo o feagai le tama, le tinā, le faletua po o le tausi, ia aemaise o le ava a si uso ua tupu ai le faalavelave. Ae mo faaupuga lava ia e pei e aumai ai ni manatu faapena ua tau aumai ai se tulaga, o lea ua aafia nuu e lua o le itumalo. Vaai po o le a le mea lea e tupu. Aisea lava foi ua tupu tonu ai i le aiga lea. O i ai ni tulaga faapena e ono apalai ai se faaletonu o se mea o nanatia i le faaletonu ai o le galue ai o le alii faipule. Taua lagona ia, faatupu manatu, ae i lou lava taimi i inei, ou te faaaloalo ia i latou o tu ai le faalavelave. A o tulaga lava ia i lata vaai faalemafaufau i le atoaga o le mea, ua pei lava o le taoto mai a le moa vili kosikosi. O lo o faapea mai Tafaoata, se a ta, a tou vaai la i tala lafo a le au supporters a le HRPP, se ua sii i luga ma taako i fafo ia le faigamalo, aemaise lava i le Sui Palemia ma Laauli, ua alalaga e tatau ona fai e le Malo le lauava la ua ta le, ua ta le iloa pe o le a le sao o nei mea. O le malosi lava o le lo, ia, Talofa e. Na ona o tatou mafaufau loloto i ai Tafaoata ma le paia o le au faafogafoga i lenei aso. Ae noanoa ia ni lagona ma ni manatu, aemaise foi supporters a le faigamalo ia i lenei taimi. E anoanoa ifo e a ni outou finagalo ma nisi foi itu taua e tou te pisa mai ai e defend ia le faigamalo ma tuuaiga ua tuuai ai. Ae o lau faaoloolomaau i le agaga faamaualalo, se i faamoe le toa i lenei lava taimi, tatou faanonomanu ma ave le faamafanafana i le toeaina, leaga e le mama la le avega a le toeaina. Ana o au foi, na ave sau faatonuga i lou atalii, ae tupu mai se faalavelave faapea. O le mea moni lava e fai mai ou lagona i le taimi lenei, ou te alu ifo i lou tuugamau ma ou laulusina ma lau agasala e le faamagaloa ona ua oti lou atalii ona o au. Afai e faamagalo e le Atua pe a ou tatala, ae ia te au lava ia ou te le faamagaloa. Pe ana faapea o au le ma lou aiga le pau ai le faalavelave. Talofa e i lenei tama. A lava nei ona faaletonu i le soifuaga ma le olaga o faia nei, leaga o le paaga lelei lava lea ma le uo mamae a le tagata o le faaletonu. Le faletua o le ua maliu, talofa e. Afai sa e tu i le apitagalu ma tauave se fautua a o se lagolago i si ou alii e faamama avega i le faigata, leaga e masalo e e va i se 300 pe fia selau ni pauga e va ai le mamafa o le i'a lea o le a toso e lau tane ma le mamafa o si alii sa ulua mafuta o lau tane lea. O tatou vaai foi i ata o le taumafai o le alii e fai le galuega laveai i le soifua maloloina o tagata. E le faigofie i se alii. E le e ui lava ina o tatou iloa nisi auala faigofie sa tatau ona faatino e le ono afaina ai le soifua, ae tausi pea ia ma le faapelepele lagona o le tagata ia o si au tuualalo lea. Ae se i o tatou faanonomanu faatasi ma le paia o le aiga. Taimi faigata. Leaga e le kaligofie lea ituaiga maliu, lea ituaiga faalavelave. E le i mafaufauina. Upu a le atunuu sa momoe ma manu. Sau mala e atiae. Lea ua tau. Ua moni lea fuaitau a le atunuu. A o upu lava ia o talafo, tuu pea le tagata e fiafia e lafo i ona vaega e masani ai o manatu e le faavaea, o manatu e le aoaoina, ia ma ua aliali ai le faavalevalea ua mafiafia. A o lau lava fautuaga ia tatou supporters, se i talimalu i lenei taimi, tatou faaaloalo i le aiga. Pei ona fai atu, po o le a lava ni faaletonu o le tama e pei ona o tatou maua ni tala i le Atua ia e tuu i ai. E tatou tatalo mo ona mafatiaga leaga e le faigofie. Le faigofie. A o le tulaga foi la na i ai, ia, afai sa sogitia uma e le toatele o afioaga, i se a lava la ua le potopoto ai, se i fai se galuega i le i'a lea. A ua tuu aulafa i si nei tama e toatasi. I se a ua le avatu ai se fautuaga e a ma ma ma, aua i te aau a faaaoga se a. Ioe. Toese a nuu potopoto. O fea o i ai? Ua galiu, ua galue pito vaa le tagata latou ia. Ma faapea ane, ah, e le sa'u, e le maua ai sa'u tupe. O le, a o lena e te manavaina le ea le faaletonu. Se aga le galulue faatasi ai ma si ou uso. I se faatoa tupu ane ai se lagona e susunu. Ua maua la le auala e faatino ai a o le faalavelave ua afaina ai le soifua. O le tulaga lava sa tatau ona fai, sa tagutagu, e le i tatau ona susugoa. O i'a foi faapea, mamele ia, e pei o le tagata e gaoa, tele gao. Atonu o le tulaga foi lena e pepeki ai ma lapopoa tetele tino o ituaiga mamele ia. Aisea? Tele le gao. Ia atonu sa molimauina e i latou na susunuina, ia le fiu e kafe le gao. Le asu la. Ou fesoasoani e kalepe le osoge. A o le tulaga tonu lava sa tatau ona fai, tanu. Tago ia i ina i le matafaga. Fai mai upu a le atunuu ua taunuu lelei lava i i le mea, ua toe tagi fua vi ua tietie le vaa o Tagiti. O i latou foi na laveaiina, ou te manatu sa o latou tuulimataia pea le amataina o le gaoioiga lea. Ioe. Aua ana faapea e na o si alii lava sia sa taumafai toatasi, ailoga e iloa e nisi. Ae atonu sa i ai lava nisi sa i luga o le matafaga sa tulimataia ma matamata. Ae faatoa migoi lava faaaoga le faiai ina ua tupu le faalavelave. Faafetai ua oo i ai se laveai. Ae aisea na le ae ai lava se manatu alofa fesoasoani i le uso ina ia faigofie le galuega. Na o ni manatu lava. O le isi la vaega, ou te le mailoa i le atu Samoa, pe fia ni afioaga e ae ai le i'a lea. Ioe, le dolphin. Ou te le mailoa ia Upolu, Savaii, Manono ma Apolima, pe i ai ni afioaga e ae ai le i'a lea. E vaaia ai i taimi o le soifuaga, i le faasologa o aso o le tausaga. Ae tasi le nuu i Amerika Samoa ou te iloa, e puna faalua pe faatolu ea le i'a lea i vai i le vai i le tausaga. Ma e ou te le lagolagoina le igoa lea e faaigoa mai ai i tusitala o Upolu ma Savaii le igoa. O le igoa na ou faalogo ai lava i tagata matutua i ona po ua mavae, e lagolagoina foi e le afioaga o Fagasa pe a ou taua atua. Fai mai tusitala ia, aua o tusitala e televave tele le lanu. Lea la ua salalau le igoa lea e faaigoa mai ai i tusitala i Savaii ma Upolu, o le manua mo anu ua. O le igoa o le i'a o lo o ae i Fagasa, o le mumua, ma o le igoa foi lena a le aumatutua. Ou te le iloa po o le a le faasamoaina, atonu o maua ni faamaumauga i ofisa o aoga ma tulaga faapena a le aganuu i igoa o i'a taitasi o le gataifale o le atunuu. A o le faasamoaina lava ma le igoa Samoa o le i'a lea o le dolphin, o le mumua, e le o se manua. E televave tele le faasese upu o le autusitala. Ioe. Ae mo le tatou a, e leai e, ou te le o taumafai foi e faamalosi mai sou, se talitonuga a lo tatou atunuu ina ia faapea e sao la ia tulaga ia e, ae leaga ou te molimau atu, a o i ai se fagasa i luga o le tatou polokalame, ia se i saunoa mai la, po o le a le igoa o le i'a lea e faaigoa ai pe a ae, ia pe faaali foi i lou tofiaga, po o le manua, po o le mumua. Ioe. Ae na ou faalogo lava i le aumatutua i ona po ua mavae, faatasi ai, ia lea fai mai Mika, o le mumua. Ioe, e sao lelei. Leaga o tala foi na ma upu na a le afioaga o Fagasa. Lea foi la ua tatou molimauina e, o le amataga o le tausaga lenei na toe ae ai le atu lea. A o le taimi lena, e muamua faaali e le, e le i'a lena e tau o le soga. E muamua mai le soga puna i luga ma le mumua, ae folo mai ma le tama o Atule. I ina i le afioaga o Fagasa. Ioe. A lea fai mai lau tusitala, a o faafogafoga mai lau Afioga Galumalemana Tipe Autagavaia ma outou lau tusitala, o le igoa sao faa-Samoa o le i'a, o le mumua e le o le manua. Se i faasaosao mai tatou mea. Ioe, o le a tele ina sui, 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 sui. O le a pei foi outou i Tuilaepa lea na lea e fia Palemia mai lava e oo mai i le taimi lenei. Sui o lea mea, sui lea mea, sui lea mea, sui lea mea. Ua pei lava outou ni mobili kosikosi. Ioe. Tupou Moeheofo Laumua Manumā, na ou ola ane foi au ia i le igoa lena e fagasa le i'a, lena o le mumua. Ioe. E le o se muamua, ia, o le mumua. Faafetai, faafetai Tupou, lena tonu lava. Ioe. O le tatou galuega e fai faatasi, Kaleopa ma Tupou, ia, John Sagato, Matamika, o le tatou galuega e fai faatasi. A i ai se comment i luga tatou te tilotilo atu ai, o lo o sau ai le igoa lea ua ae mai i le taimi lenei, le igoa fou lea faapea o le manua, mo anu ua. I ne i sese isi fai, ia leaga e tutusa lelei lava, manua, o le manu'a o le tino. Ia, sesē le mea ua tolotolo ai le po, togi e le toeaina foa le, ia, ua la ua manu'a le ulu. A, ia, e sesē lava le faitau. Faasao e tatou. O le tatou galuega e fai faatasi. Fai i ai i le aualiiga, se soia tou te tau faasese upu. La tou ola mai lava i nei ona po tou nonofo ma sui le igoa o le mea, o le mumua. Ia, lea la e faaluaina mai foi e Paniani, moni, faafetai. Malo le soifua, faafetai le faatasi mai. Tatou galuega fai faatasi lena. Ae o a ni felafoaiga o manatu ma finagalo i ai e tau faauigaina ai le mataupu lenei ua tulai mai, sa momoe lava ma manu sau mala e atiae. Tatou tatalo mo agaga o tuaa o lenei taulelea, aemaise si ona faletua ina ua tupu ai le faalavelave. O le sau lava ia a le manu feai, a le i'a feai, e le faatamala lona sau. Ioe, e sau lava e saili sana taumafataga lelei o le aso. Ia, ona o fuafuaga foi o tatou o tagata e i ai lava le taimi e faalepaleni ai, ia ona avea loa lea o tatou tino ma taumafataga lelei a ni i'a feai o le moana. Talofa e. Talofa e i ni ona tiga. Ae ia faamafanafanaina le finagalo o le tama mafatia, aemaise foi o le tinā pe afai o soifua uma mai tuaa. E le gata i lea o le faletua, le nofoaalo o le ua faatino i ai le maemaea ma le sailiga meaai aiu a lenei malie i le tino o si ou alii. Talofa e. Ia faamafanafanaina pea outou e le Atua i lona agaga faamafanafana. Ma ia aua ne i nofo umi le faanoanoa i outou finagalo. Aoaoina ai tatou e le oti pei ona aoao mai Iesu, o le ala lea o i tatou i le manuia. Afai lava sa faatino i le usiusitai i le faatonuga a le Tama, ma le tautua matavela, tautua matapala, aua o faiva ia o le Alii e pei ona maua atu i lipoti a ave mai. O se tagata o le gataifale, se tasi o le aiga tautai. Talofa e, lea ua tino lava le matapala o lenei tautai. Ia amuia le ala na e maliu ai. Ua e maliu lava i le faatinoina o lou usiusitai, ia ae tainane o lau tautua matapala ma lou laveaiina o le soifua maloloina o le afioaga mai le manavaina o le ea leaga e afaina ai. E tainane foi faanoanoaga i auauna a le Atua o lo o tausia le mamoe lea. Susuga i faifeau, o lo o mafatia foi i latou tulaga o faalavelave tutupu faafeasai faapea i afioaga o lo o outou tala faauto ai. Ia ma le lautelega o le afioaga. Aua ne i felefele finagalo o le afioaga e taumatemate ai po o ni mea faalagi po o ni a, i talitonuga na o lo tatou atunuu. Aumai ia e tatou te faasoa ai pe a tau mao mao ese atu. Ae mo le taimi lenei, ia tau fai oo ifo i outou finagalo ma loto o so o se Samoa. Le faanonomanu i tatalo i le agaga o lenei taulelea. Amuia ia ua oo i ai lea ituaiga maliu o galue tautua usitai i le tama. Maliu alofagia la ia. Ngai le o le toaiga maliu o a, alu ese ma le aiga ua leva ona kaa, a, fia ulavale solo. Ia fasia tagata uma. Ah. Ae amuia lenei, lenei alii, lenei talavou. Ia, faamafanafanaga siufofoga o le taeao fou mo le paia o le auaiga i le tama mafatia ma le tina e tainane foi o le faletua o le ua aafia i le faalavelave le nofo a alo ma le lautelega o le aiga. Ia, paia i faifeau ma auauna a le Atua o lo o galueaiina le Suafa o Iesu Keriso ma le faatauteleina o Lona Malo i le afioaga, e tainane foi o le paia o afioaga ma le itumalo. Faamafanafanaga le siufofoga o le taeao fou, ia, ma le pese lenei e taina atu, e momoli atu ai o matou alofaaga, ia, aua lenei faalavelave ua tupu mai. Se mai le faafofoga. Lagi lau pese whanoano Alofaga mo oe le aunoa Nofo ma le maligi o loimata I le tele o nei mau upu ma tala Sau se i tuu mai a o lou lima O le alofa e le mafai ona faagaloina E te le iloaina ea O lou alofa ua faavalea Ia oe lau pele lau manavea Faalogo i le tala ua e alu Masalo ua e musu ia te au E le faia sou loto i lou finagalo Ae tuu ia faapea sau aso Sau se i tuu mai a o lou lima O lou alofa e le mafai ona faagaloina E te le iloaina ea O lou alofa ua faavalea Ia oe lau pele lau manavea. Sau se i tuu mai a o lou lima O le alofa e le mafai ona faagaloina E te le iloaina ea O lou alofa ua faavalea Ia oe lau pele lau manalea Sau se i tuu mai a o lou lima O le alofa e le mafai ona faagaloina E te le iloaina ea Lou alofa ua faavalea Ia oe lau pele lau manamea Ia oe lau pele lau manamea Ia oe lau pele lau manamea. O lea ua 22 minute tea ai nei le itula e 7. Siufofoga matagofie o le Afioga ia Faanana Jerome Gray e ia e pei ona faafiafia atu mo paia foi o le tatou mafutaga, outou o uo a le siufofoga o le taeao fou i lo outou mafutaga mai. Moni lelei lava oe Helen. Masalo e ai e ese se isi ituaiga i'a lea ua gaa'e i gatai o afioaga ia o i ina i Faasaleleaga i Savaii, i le afioaga o Asaga ma le afioaga o Lano e pei ona taua. Masalo e, ia a o le igoa lava lena o le i'a e pei ona a'e ai i lo outou afioaga, le muamua. Ia e pei lava o tala faaanamua, lea foi la ua toe amataina ona toe foai atu e le Atua lana meaalofa lea i le paia o le afioaga. Ia, e pei o tala e muamua mai lava le i'a lena o le soga. Ia ona puga mai loa lea ma le tama o Mumua. Ia, a ua ready atu le siusiu launiu a tamaiti ma teineiti o le afioaga, ia ma le paia o le lautelega o le afioaga. Faafetai, faafetai Helen i le molimau maumaututu e pei ona e fesoasoani mai ai. Ae o le isi foi vaega e ua tau i ai le manatu e pei ona faamanatu mai e le Susuga foi ia Tuilaepa, o le pule mamalu a alii ma faipule o afioaga. Pe aisea lava ua le ae ai se manatu, logo le aumaga, ia pe toe tau aumai foi se tofa i toeaiina, a o le aumaga ia i latou taulelea matutua o le nuu. E le toe tau faatonuina. O la outou galuega lea o outou o le malosi o le nuu. O faalupega ia. E puipuiina le afioaga i mea ia. Ioe, o fea la o i ai le puipuiga? Leai se mea. Ia e sao ai la le faamanatu mai o le susuga i le aoao ia Tuilaepa. Upu foi la, a sala uta tonu tai, a ua valelea mai taulelea, ia e se i fai se fesoasoani a le pule i matai. Afai ua pepe faiai o taulelea ua malosi le aisa pe a, ia e se i ola mai ia le tofa ma le utaga tuua ma tamalii o le afioaga. Ia masalo po o taufai papae faatasi uma ai lava faiai i le aisa. Tafefe. Ioe. E moni le faamanatu mai ua ou le manatua lelei. O ituaiga i'a ia i le gataifale. Ou te le iloa i po o fagotaina faanana lava e atunuu o Asia le dolphin. A o le o le a foi le tafolā lava ia, e pei ona ua faatulafonoina e Malo Aufaatasi le puipuiga o le tafolā. I tele ina fagota faasolitulafono ona o le gao. O ituaiga i'a ia e le taumafaina. Aisea? Leaga e lavea i le ituaiga tatou o tagata, mammals, mamele. O mea na fai e le Atua e faasusu a latou tama. E aofia ai manu e fa o le vao, o tagata ma ituaiga i'a la ia o le sami. Ioe. Ia, e pau lava le faaeteetega leaga e o le asu o i'a o gao, o le gao o i'a. Ia, a faapea o la e lualuagia ma le suavai, ona lanu uliuli lea. Ia, a o asu la ia e faamalepeina ai le osone. Lea la e pei e matau atu, ia na iu lava i le susunu. A o le tulaga tonu lena sa tatau ona fai ai isi i'a. Ioe. E tulou lava le faafofogaaga a le paia o le afioaga o Fagasa. O le tala moni lava o le tala faa-Samoa o lo o tauaveave pea ma taofi mau o se o se tu ma se aga ma se tala tauaveave a le afioaga. Leaga o le mea na tupu, o le tala faa-Samoa. e se i ou manatua i se taimi le alii folau mai Sisifo, na sau lana malaga. Ona oo mai lea i gatai o Fagasa, ua leai ni vai o le vaa. Na ou faamatalaina muamua le mea lenei. Kukuli lea o lona afafine o le afafine o le toeaina le makau lelea o le, o le folauga e saili vai. Na fesetai le iuta, fesese. Na o lea o le aualii i tai, ma le manatu, ai ua muamua le teine i tai. Ae o tu, na alu lea o le vaa, faatoa tilotilo atu, ae se ia le toeaina e le o i ai i le... E fesili atu, o fea le teine? E faapea, faapea ai ua sau. Ia ua totamai le alii. Ko le oso i lalo. Ko ia uka i soe mai lou afe. Le feoso i atuga lena, na liu mumua ai. Ioe. Ia, o tala o le vavau o anamua, anamua, masalo po o le senituli 13, po o le senituli 14, na tupu ai lea mea i le tala faasolopito o Samoa, ua leva. Ia ua fiafia le aufaifaiva o, a ua lapopoa tele ia maoae, ua tatau ona fasi. Ia, ona tao loa lea e le afioaga. O le tala faafagasa e tao atu, ae fetagisi mai mumua. Aisea? Leaga o le aualii ia, o tagata. Atonu o le isi lena mafuaaga e talitonu ai lava tagata Samoa, o le i'a lea o le mumua e le aia, ona o tagata. O le mea moni lava, leaga e, ia, e le faia, e le fatua se tala, ae pei o tala moni lava, e le ni aano lelei aano o i'a mo se taumafa. Pau lava le tulaga e lelei ai, o le fai ai o le gao. Aua fai mai le faamatalaina o le faiga o le gao i le i le tafola, e muamua faamatu e avatu i lea masini e faamatu ai le vai. E ilogofia ai le i matu, le aoga atoa ga fasi tafola pe a oo i le taimi e susunu ai mo le gao, ae lanu uliuli le aso e sau ai. Tulaga na. Ia, ae o nai vaaiga na sa tatau ona tulai mai foi i le taimi o le o le faatoa vaaia o nei o lenei i'a ua manu ma ua ae, ia, sa tatau lava ona i ai se magafagafa, se loto fuatia ifo ia i latou o vaaia le faaleaumaga i nei afioaga. Ioe. A tuu foi la e fesootai mai Atupau, e moni lelei lava, aua e, ua tatou vaai ai i le faigamalo a Sisifo, ua 61 tausaga o le matua o le faigamalo, but leai ma ni mea faapena o tapena. Atonu ai o le a fafatu i lenei vai, e leaga e aoga mea tutupu. Atonu o le a malosi ai la le tulaga lea. Pei lava ona ou taumafai e momoli atu i le amataga, o fea o fai ai le Tulafono foi lea o le e siaki ai ia faiga faiva tofu. Masalo a ai e gata ai i le talafatai i Apia, a o le lautelega o le atunuu, ia lena ta te vaai atu lava i luga o laulaui'a i Samoa, ailoga e atoa se 3 inisi o le isi i'a. A o lena e fola mai. A o lea e feoai ai i autafa pe o faataui'a ai foi le aufaitulafono ia. Le leva o lenei faigamalo e le aunoa ma se mea faapena. You never heard about marine and wildlife resources a Alii Tupou i Samoa. Tailo i ai. O i tatou te iloa ai, e leai ni tagata o lea e alalaga mai nei le taimi, ia omai la se i o i si tatou Palemia o lo o i ai i lenei taimi ma le Vaega Faaupufai. E le iloa fai se Malo, e valelea. Ia ae a la le tulaga? O lea ua tatou tilotilo atu i le umi o latou nofoi e faia le Malo o Samoa, leai lava ma ni mea o i ai. Ia, vice versa loa le mea. O i la e faamatala mai ai, o i latou lava ua o latou faalialia i luga lo latou faatauvaa ma le le agavaa ia i se vaaiga ma se faafoeina o se Malo. Kele nisi manatu e toe maua ma faaauau ai pea le talanoaga. Ia, ae o lea ua taunuu mai o tatou tala mai Samoa. Ae o le a molimoli atu aua la outou fita faafogafoga i maota, laoa, ia ona o le lagolago mai ia nai kamupani ia o le Paradise Supermarket Store and Store, ia faatasi ai ma le Crystal Rooms and Board. Ia, lagolago malosi mai a le a nai a tatou kamupani na, ia, usi mai la le faafofoga i tala nei. Faatalofa atu le siufofoga o le taeao fou mai Samoa, lenei foi itula e usi mai le faafofoga. Tala toe tuliloa i le uma ane o le Aso Sa ma le Aso Malolo faapitoa o Tamā 2023. Ua faamauina faanoanoaga i aafiaga o tamā. Ua faafuasei ona motusia mafutaga ma aiga, matua aemaise o fanau ua tuua ona o le maliu. O le manua po o le dolphin lea sa tatou lipoti i le Aso Toonai o le vaiaso talu ai, na paulia ane i Asaga ma oo atu i ai maimoaga. E oo lava i leoleo na oo atu foi i ai ma taitai o le Malo na o latou pasi atu ma molimauina le mea ola na mate ane i luga o le matafaga. Matauina e leai se isi na mafaufauina pe mateia le feau o lo o tau ane, talu e le o se taimi muamua lea ua mate ane ai se mea ola o le sami i gataifale o Samoa. Tausaga ua tuanai na mate ane ai le tafolā i se tasi o nuu iā Anai Upolu. Na toso i le loloto ma toe tafia ane i uta. Maua ai loa taulelea i le vaafagota avane le tafolā ma tiai i vanuvanu i Tafaala i le va o Tanumalala ma le agai i Lefaga. Peitai o le toe tafia ane o le dolphin i le laueleele i le Aso Sa o Tamā, ae alu atu ai le tamā talavou mai le afioaga o Lano e toso ma toe faafoi atu i le sami loloto ma satia ai loa e tanifa ma maliu ai lava. I le Aso Sa na tea nei, o tagata o le nuu na iloa atu le osofaiga malie ma alo atu i ai le vaa e laveai mai, ae ua tuai lava. O le dolphin, o le tafolā ma le porpoise, e ui ina e nonofo i le sami o latou olaga atoa nā meaola, ae e kulupu faatasi ma le tagata soifua, ona e manava i le māmā ma e i ai foi ona uiga tausaafia, pei lava o le tele o tatou. E mafanafana le toto e sulufai lava i ona ituaiga i taimi o puapuaga. O le maliu ai o le tama iā Amoni ina ua ia taumafai e toe faafoi atu le dolphin i le sami, ae o lo o soifua pea lona faletua ma ona alo e toalima. E avatu ai ma faamafanafanaga a Lauleitio Polenisia i aiga loto faavauvau ona o le aveesea faafuasei o le tamā, o le atalii ae o se tuagane po o se uo foi a le nuu. I nisi o tala le uma ane o le faamanatuga o le Aso Sa o Tamā i Samoa 2023, ae ua se avanoa e aloaia ai e le Samoa Victim le Tautua Program o le faapaaga i le va o le Malo o Samoa ma Ausetalia i lo latou foi tā aofa'i atu ai o le Samoa Victim i mea tutupu e sili ona mataina ona suiga ma lona lipoti. O le lipoti lea o se vaega o le polokalame Samoa Gender Partnership po o se faapaaga i le va o le toafā. O le tala mo se suiga a le Samoa Victim le polokalame lea, o se suiga ua faia e tamā i galuega a le toomaga. E le tamā o lo o galue volunteer le toomaga e fai ma sui o le Samoa Victim mai le nuu mo nai tausaga, ae o ia foi o le matai o le pulega a le nuu. E le tuua e le nuu se mataupu tau sauaga i le komiti a fafine e faia le tonu, po o le aulotu foi e pei o isi nuu o matai lava e taulamua i le faasalaga pe faatea foi ma le nuu. E oo lava i galuega e manaomia ai tamā i le lotoa, e pei o leoleo pō, o le fai ma sui i polokalame e fai, e galue lava le tamā. O galuega vaavaalua ia ma le toomaga, ua aofia ai le aoaoina e avea ma sui i le nuu, na te tau maia faaletonu i nuu, ma le alu atu i faamasinoga i aso tofi e faatalitali mataupu pe i ai se isi e avane mo polokalame faufautua a le toomaga. A i ai foi taimi e ofo ai le tamā e leoleo pō i le faitotoa o le Campus of Hope i Tuanaimato. O suiga i aiga, o nuu ma galuega fai faatasi ma le Samoa Victim, ina ai foi suiga i le Campus of Hope. Sa tele tamaiti na i ai, alualu ai, tau leai ni tamaiti, o fua na o le nanao faaletonu, e le o lipotia i totonu i faiganuu. Ae talu galuega fai faatasi faapaaga ma faiganuu a alii, ua tele se suiga i le lotoa. Ua silia le 100 tamaiti ua avatu i totonu, ae o tinā sauaina, e pei ona sau ai. O le faamoemoe e tulai mai pea alii e taitai le suiga ua i ai nei i le tauatetee atu i sauaga faataua fanau ma fai faatasi le tiute o le puipui o tatou tagata. Ma le tala faaiu, ua tuta le vaa o le Adamost po o le Aoga Tusi Paia le Rima i le taulaga vaafailā o Amerika Samoa i Malaloa. Ua faitau vaiaso talu ona taunuu i Tutuila le misiona a le Rima, ma ua amata foi lona lala i le Reeds Building fesagai mai le isi itu o le uafu. O le misiona faagasolo lea a le Rima i atumotu o le Pasefika ua tele motu ua faasolo atu i ai. Ma o latou aoao atu ma faatuina ai nei le Aoga Tusi Paia e tolu i le Pasefika, tasi i Samoa, o Fiti ma Vanuatu. O le aoga lea i Vanuatu i le faamatalaga a le tamaitai misionare Patty Akui, o le vaa na fai faapitoa lava mo galuega faamisionale i nuu ma atunuu. E le o mafai ona oo atu i ai se vaalele po o se taavale, ae faigofie ona ui atu i le sami o le sootaga o atunuu uma. I le taunuu atu i Vanuatu e uiga ese le vaaiga na o latou molimauina ina ua oo atu i laufanua o lo o nonofo ai tagata e le i faalogo muamua lava latou i le upu po o le suafa o Iesu. E le i faalogo i le tala ia Noa po o Atamu ma Eva. Na fai le galuega i Vanuatu ma ua faatu ai nei le lala o le Aoga Tusi Paia i Vanuatu. O le molimau a le tamaitai i le tatou faatalanoaga, o lona toalua muamua le alii misionare palagi ia Keli, o lana miti lea o le vaa, ina ia i ai se vaa e faaoo atua le galuega i tulimanu o le Pasefika o lo o manaomia ai. I luga o le vaa o le Adamost i lona faalealuga, ua faapitoa lava mo feiloaiga i taimi e oo atu i motu e manaomia ai. Ua faatotoga i totonu le vaa atoa mo le faamoemoe i malaga uumi i motu, mai le 2 i le 3 tausaga e pei ona faia malaga na oo atu ai i Fiti ma Vanuatu. Taimi nei ua galulue faatasi ai le tamaitai misionare ma lona alii, James Akui, i le faia o aoaoga o Tusi Paia faalautele. Peitai, e le na o le Tusi Paia, e i ai foi ma vaega e fesoasoani ai i soifuaga o fanau. Ua faigata ona faasagasaga tonu, ae ua molimauina le gausia e le Atua o na tuuinanauga ma avea ai o ni auauna o lona finagalo fanau. Na saunoa Mrs Akui e toafitu le auvaa ma le kapeteni e api uma lava i luga o le vaa. Tolu fale taele ma le potu faapitoa o le kapeteni e i ai foi lona fale taele tulou, o potu malolo e lua, o vaega e api ai le auvaa ma le falevaa i fafo. O le vaa lenei o le Adamost na la faataua mai Florida i Amelika i le 2006 ma lona toalua misionare muamua Pastor Kelly. Ae o le taimi foi lena ua amata ona faataotolia le auauna a le Atua le gasegase na maliu ai lava i Amelika a o tapena le vaa mo le aumaia i Samoa. 15 tausaga talu ai, peitai, sa le i faavaivaia ai lona alofa i le galuega ma finau ai loa na o ia. O tupe nai ona lima, sa na o le $250,000 Amelika, o le insure a lona toalua, na totogi ai le vaa faapitoa e tietie mai ai le Adamost mai Amerika i Tahiti, ma o mai ai le auvaa e momoli maia le Adamost i Samoa e pei ona faaauau ai nei le galuega. Ua faaipoipo atu iā Pastor James Akui, ua atoa ai nei le 9 tausaga o le la faaipoipoga, ae ua atoa ai nei foi le 17 tausaga talu ona galue le vaa ma le 32 tausaga talu ona faavae le Rima i Samoa i le masina lava lenei o Aokuso. Le siufofoga o le taeao fou ma ana tamua manuia taualumaga o lenei foi aso. Ia, o e pei lava ona momoli atu aua lou nofo silafia i tulaga o le auaunaga, ia o tala ua mafai ona e faafofoga i ai i le so, ia ona o le lagolago malosi a le auaunaga a le Paradise Supermarket ia ma le Crystal Room and Board. Ia o le faatautaiga a le afioga ia ma le auaunaga a le afioga ia Leatuivaoalii Crystal Losoau, ia e pei ona fesoasoani mai ai ua mafua ai ona maua mai pea a tatou tala mai lo tatou atunuu. Ia e pei ona avatu se vaivaiga a le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. E foi lava e maua atu i le fofoga o le ilua Amesene Tanielu, ia o le manua foi lana ia igoa e faaigoaina ai le e televave tele le liliu upu ma le fuli upu o le au tusitala ma le au faasalalau nei. e tatau lava ona nofo silafia ia i mea moni, e tainane foi o igoa moni sa faaigoaina ai e matua ua mavae ia ma maua ai upu o le tatou gagana. Ae e taua nisi vaega o faasalalauga e pei ona aumai, tainane foi nei aoaoga faale-Tusi Paia e pei ona taua. Leaga e tatau lava ona toatele le au galulue i le tovine ma le tosaito. O nei aso o aso o le leaga, lea ua tatou molimauina. Ae o tuaiga talaiga ma aoaoga ia o le ilitata ia i ai o faifeau o ekalesia mavae o le tatou atunuu, EFKS, Metotisi, ia ae tainane foi o le Katoliko. Ioe. E pei e i ai lava lo latou manatu foi lea, e leai lava se isi vaipanoa e ono maua i ai aoaoga a le Tusi Paia na o totonu lava o Ekalesia ia. A o lea ua tatou molimauina faatasi, aso nei o aso o le faigata. Aso o le faigata. E vaai e tele ina maua mai lipoti mai le tatou atunuu o aoga Aso Sa ma polokalame a autalavou sa toatele ma i taimi ua mavae a Ekalesia eseese ia. Kau leai nisi i nei aso. A o lea tumau lava le lagona i le tata na o le aufaigaluega totofi a le Atua. Tulou lava la outou faita faafogafoga mai outou le aufaigaluega. E pei e faafuafua outou finagalo pe a outou faalogo o i ai nisi aoaoga faale-Tusi Paia fou i totonu o nuu. Ona o lagona la na ua tupu ane, o lagona faaletagata lena. Ae e tele ma anoanoai meaalofa ma auala a le Atua e mafai ai ona galulue faatasi ia le aufaigaluega fou ia ua o tatou mautala atu i ai, ia ma paia o faafeagaiga taulagi e afioaga. Aemaise foi le tele o nisi ekalesia aua o le EFKS ia ma i EFKS i Samoa, EFKSA i Amerika Samoa, EFKAS. Ia o le faalaniga lava lena, paia o le nofo a toeaiina, toeaiina faatonu ma toeaiina ma o latou faletua, le aufaigaluega i faafeagaiga ma o latou faletua. Faalaniga na o ekalesia, ia la tau ia le igoa lautele, le lotu Taiti e pei ona i ai. E ui lava ina ua sui ia igoa, ia e EFKS ia Sisifo, ae EFKAS ia Sasae. Ia o le Metotisi o lo o tumau pea, ia i sui susuga i sea ma o latou faletua, e tainane foi le tausi matagaluega ma o latou faletua. Faalaniga na o le aufaigaluega a le Atua i ekalesia ia. Sau i le Katoliko, ia, mau ia i tofi maualuluga, lea ua leai se katinali, ua leai se epikopo i lo tatou atunuu. Ia, a o lo o i ai le afioga i le sui epikopo, paia i le ituaiga sa i le saofaiga a alii patele, alii felela. Ia, sosoo mai ma tiakono. Ia sau loa ma le paia i fesoasoani ma o latou faletua. Ia, tamaitai Monike ma tamaitai Tapusa. O faaleoga na ma faalaniga na o tofiga o ekalesia ia. Aso Fitu, pastor. Ia, Assembly of God. Ki faaleiloa la po ia po pastor foi. E le tatau lava ona, ae pei o lea ua faaigoa lautele, ua faaaoga lautele le upu faafeagaiga. E tatau lava ona manino, tatau ona manino i leaga e tofu lava le ekalesia ia ma faalaniga o latou foi ositaulaga. Ae pei ua oo se faamatalaga i tulaga ia ona o le taimi ua mavae, le ili tata o o le faafofoga ma finagalo o le aufaigaluega a le Atua, susuga i faafeagaiga, tausi Matagaluega, toeaiina ma sea, tainane foi o fesoasoani tiakono ma patele. Pe a faalogo o tamaiti o latou aulotu i nisi Bible studies. I le talitonuga ai e tetele lava, e tatau lava ona toatele le au galulue i le tovine a le Atua. Aua le faapumoomooina. Leaga o nei lava aso o tatou molimauina le faigata o tupulaga. Ia lea la ua logoina mai foi ia i foi tulaga o ia, ia te au e le o se mea leaga. Afai lava ua ua le maua e, e, e tamaiti ma tupulaga o aso nei le Atua i totonu o falesa o lo o, ou te le tau faaoso o e vaai ni, leaga e pei o le isi lena mea e ilitata ai o mea o le liulotu. Ae o le sailiga o le mea e ola ai le agaga, ia, na ona faapena. Ae lelei le galulue faatasi. Se i saili foi po o le a le malosi o le mataupu silisili o lo o aoaoina e nei foi auauna a le Atua. A o le mea moni lava, ia lelei ona aoaoina le finagalo o le Atua ina ia liliu ai agaga. Ia, pei o tulaga ia. Ae o tatou tala na e mai lo tatou atunuu. Ia afai foi o faafogafoga mai ia, ia le afioga foi ia Leiloa, ia o fautuaga na a le tatou auaunaga i inei i Amerika. Leaga o outou o le atunuu lena e tatau ona sau ai mea moni. A lea e pei e faalogologo atu, ia ua tailo i ai nei te i ua ese se isi i'a ua faaigoa o le manua. Ia a o le, o le igoa o le i'a latou ia na faalogo i ai le aumatutua i aso ua mavae, ia o lea foi e molimauina e, e nuu ma afioaga o lo o fai ma vaaia ai ia foi ituaiga mamele o le mumua. E le faatonuina la outou tofa na ona faafautua atu ina ia saili mea moni, ia, leaga e vave tele la outou talai, e faaonoseseina ai foi ia, ia le paia o le atunuu latou te le silafiaina. Ae o le maemae foi e nisi o tama fanau a le atunuu, tamalii o le atunuu i a latou foi taumafaiga e tautua lo tatou atunuu, ia, o le auaunaga lena a le ma le faleoloa o le Paradise Supermarket, ia, o le faleoloa Samoa e maua ai so o se vaega lava o oloa a le atunuu e manaomia, ia, e pei o vaega e aua taumafa, gaosia ai taumafa, e maua ai ia fua o faaeleeleaga, talo, fai, o ma nisi foi o vaega e, e mataiai o le tatou atunuu, alaisa, pateta, tulaga faapena, oloa tuuapa, ia e anoanoai. Pei lava o vaega e maumia ma, ma vaega o lo o sailia e lo tatou atunuu o taumafa ua masani ai, ia afio ane i le Paradise Supermarket and Store, ia o lo o i ai ia vaega faapena, oloa tuuaisa, ia i aano o manifasi, ia ae tainane foi o pata mo faamatagofieina foi o kuka, ia ae tainane foi o malua o le taeao, o le itu o galuega taulima, ia o vaega eseese aua lava foi le itupa o tamaitai ma tinā, seifugalaau, ia o asoa eseese i so o se vaega o le o pule, gataifale, o seeds, o fua o laau, maua ai sei, ia ma tulaga o pine, pule tasi, laei mo tamaitai, e tainane foi o le itupa o alii, ia i aloa ma ie faitaga. E faapena foi la i ulafala, i lanu e pei ona i ai foi lona faaaogaina i nei ona po. Ia, faatasi ai la ma le isi vaega na o le tautua ma le auaunaga le afioga ia Crystal Leatuiva, Crystal Asoau, ia o ona maota tetele lava na e toa-ono, ia, e taitoalua i le potu. Tausia lelei ai le aumatutua, le au senior citizens. Ia, e le faapea foi la na o le aumatutua. Ua i ai foi ma le tagata talavou, ia a ua maua i gasegase faigata o le tino i nei ona po. Ia manatua la, ona o nofoaga faapea, e te le nofo fua ai. Ua i ai lava ia tulaga o pili e totogi, e le tele naua, e seivagana ai ia taumafataga o le taeao, o le aoauli, o le afiafi. Ia, ae aua la ne i e faamoemoe e alu atu le atu iva o alii e kuka lau taumafataga. E leai, e ke afio age lava lau afioga i le umu kuka, vaai le aisa, le pusa aisa, po o le a lava le ituaiga aano o manufasi, le a le ituaiga meat e te fia taumafa ai, ia, ona e toe kuka lava lea o oe ia te oe. Ioe. Tulaga la na, ia, mo le nofo ai, tausia lelei, ia, ma vaavaaia o le galuega lena ma le tautua a le Afioga ia Leatuiva, ia, ma faafesootai le falemai, ia, pe a ua i ai se isi ua gasegase. O le faleoloa la pe afai o e fia malaga i ai, ia, o le 311 West Lincoln Avenue, ia, i le aio Anaheim, i le 92 801 le tuatusi. Toe faafofoga mai, 3111 West, Lin, West Lincoln Avenue i Anaheim, California 92801. Fesili mo le tamaitai ia Crystal Asoau. Ioe. Ia, o le isi auaunaga o le car dealer, ia, o le performance auto sale, ia, o le fesoasoani malosi mo i tatou o lo o tausailia taavale, e, o taavale foi la ia o used cars, ae o lo o lelei atoatoa, they are all good conditions o lo o faatauina atu ai i le paia o le atunuu. Ia tainane foi o nisi o lo o fia maua ni taavale lelei. Ioe, o le isi vaega taua i le auaunaga lea a le Performance Auto Sale, ia, e tusa lava pe leai ni ou credits, pe le, e le o lelei foi ou credits, ia e leai se mea e popole ai le manatu. O le itu taua lava i le matau mai a le susuga i le Alii Pule, le susuga ia Ike Manta ma lona soatau le susuga ia George, ia, ina ia i lelei ni faamaumauga o sau teugatupe i se faletupe. Tulaga lava na o lo o moomia, ia ae aua te, ma, te fefe, ia pe te popole, ia i faapea ane leai ni ou credits. Leai e mafai lava ona serve oe e se alii o Ike Manta, ia ma lana fesoasoani lena o le se alii o Siosi i tulaga o lo o e manaomia. Ia, o le 11540 East Whittier Boulevard, ia i le aai o Whittier, California 90601 le tuatusi e te malaga i ai. O le isi lenei tautua foi a nisi o tamalii o le atunuu, alo ma fanau o Samoa o lo o galulue i pisinisi, ia, a o le agaga tautua lava o lo o laualuga o le faleaiga lea po o le faleoloa o taumafa ua taua o le OCI Polynesian Store, ia, i luga o Galway ma Garden Grove Boulevard Street. Ia, e te maua i ai ia baked foods i aso lua seia oo i le aso Toonai. Ia, ua e masani foi ma e silafia ia tulaga faapea, ia o le tama lava o Half Moon Pie, keke puaa, po o le a foi le isi tauga o le keke puaa. Ia, o le keke saiga, pagipopo, falaoa Samoa, tulaga uma mo le feagai ai ma malu o le taeao, e ina'i ai le kokoesi, ia po o le vaisalo. Ioe, o le auaunaga la lena a le OCI Polynesian Store, ia, i luga o le 9721 Garden Grove Boulevard, ia, le tuatusi lena, 9721 Garden Grove Boulevard i luga o Callaway ma Garden Grove Boulevard Street. Ia, pe valaau ane i le 714 591 5092, ia, mo nisi vaega e talanoa atili e maua ai foi le malamalama i le auaunaga lea. O le taulealea o lo tatou atunuu, le susuga ia Brian Vaalelei Lima, ia o ia o se tagata ua maualuga foi ua avea ma sales consultant i le car dealer lena o le Dodge, ua faaigoaina o le Aaron Dodge Car Dealer of Noko. Ia ituaiga taavale lena o lo o faatauina ai o le Chrysler, o le Jeep, ia ma Rams, ituaiga taavale lelei. Ia, i latou uma la o lo o latalata i ina i North Corona, ia po o Noko, ia o susuga ia Brian Vaalelei Lima, ia o se alo Samoa, o le alo o le susuga i le faafeagaiga ia Douglas Lima ma lona faletua ia Sarah. Ia, o si o la talii la le susuga ia Brian, ia o ia lena o lo o avea ma fesoasoani malosi o tatou tagata i le Aaron Dodge Car Dealer, ia, i ina i Noku. Ia, faafesootai ane le susuga ia Brian i le telefoni 213 840 6556. Toe faafofoga mai 213 840 6556 le telefoni e faafesootai ai le susuga ia Brian Vaalelei Lima. Pe afai o fia maua sau taavale. Ia, o i la i le car dealer lea, ia e te maua i ai ia brand new cars lava, taavale fou, ia faatasi ai ma taavale ua maea ona faaaoga used cars. Ia, faatalanoa le susuga ia Brian, ia mo nisi vaega o lo o e manaomia. Ia, auaunaga lava tamalii o le tatou atunuu, ia le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua ma lona tausi ia Cherie Fatilua. Ioe, o i laua na o lo o taiulu i ai ia le auaunaga a le kamupani Life Insurance lea ua taua o le First Financial Security, ia ma le latou product na o le IUL, ia po o le Index Universal Life. Vaega o auaunaga o lo o feagai ma ia o latou living benefits ma le cash value. Tupe a e mafai ona e toe aapa i ai, ia o au lava tupe, a o lo o tumau pea lou soifua i le lalolagi nei. E le pei o le tele o kamupani ia insure ia e i ai tatou, ia e te moiingi ma e talaaao atu, ia ae kitifi ai lou faletua. Pe afai e te muamua, ioe, o tulaga na e te kipi mai, kipi mai, kipi mai si au seleni i lau life insurance, ia ae, ia o tulaga na. Ae peitai ane la le First Financial Security, ia e mafai lava ona e faaaogaina ai nai au lava vaegatupe sa tausia faalelei e le company insurance lea, ia a o lo o e soifua pea. Ia mo i latou o lo o i ai tulaga o gasegase le pipisi, ia, ina ne i e polepole ne i e faapea ne i le pasia oe e leai, ia, e aua ne i galo. Po o le a lava le malosi o le suka, maualuga le ae o le koko, ioe, e te fealuai ma le masini e pamu auā e te sela. O tulaga faapena, tautuana ma oe sau asia. E le umi lava e pole le asia, fofo lelei lava e le asia nai ou gasegasega, ia, ona approve loa lea o lau talosaga, ia, mo le life insurance lea o le First Financial Security. E faafesootai la le fetalaiga ia Ratami Fatilua, ia i le telefoni 971 303 4732, ia po o le tausi foi, ia, o le tamaitai ia Sherry Fatilua i le telefoni 503 328 4649. Ioe. Ia, ma e faamanatu atu pea, Ioe. O nei aso ua auala eseese a tulaga o gasegase, taugata fualaau, le amiotonu fomai, ioe, i le faamatalaina po o le lē faamatalaina o ni togafitiga e te maloloina ai mai gasegase. Ia, o lo o tulei mai lava latou pisinisi. Ioe. Ua na o sina vaega e faanofo filemu ai ia tigaga ma mafatiaga o mai, ia, ae le toe tea ese lava ma o tatou tino. A o le asia la, fesoasoani malosi, just only a supplement e toe rejuvenate ai o tatou cells. Ioe. Ia, e aoga e tetee atu i mai eseese o lo o poia ai tatou i lenei vaitau. Ioe, faafesootai ane le faletua ia Soli Ulale i le telefoni 562 370 0062. Ia, mo Saufagu Asia. Ia, ae o le mea e masani ai e pei lava ona e faafofoga mai, o ou faalogologo foi i fautuaga i faatalanoaga a sui sinia o le Asia, e le gata o i inei i Kalifonia ma Amerika, susuga i le aoao ia Tuilaepa ma lona faletua ia Soli. Ia, i faatalatalanoaga ma se tasi foi o sui o le Asia o lo o afio ma papaaao i Aukilani, ia, le fetalaiga ia Tupai Machera, o ai foi le faaiu, Levi, Ioe, e moni lava e i ai sina sui o faalogona pe a taumafa lau fago e tasi. Ia, a o le atoaga lava o le faasologa o le faasiligamalosi ma o le faatau lava o le pusa atoa, onosai e faapelepele le tupe, e ui ina taugata, ua tatou malamalama lelei i uiga o le soifuaga. E ilogofie lava le mea taugofie, a, e leai, o le pulukamu le mea. Ae o si mea taugata e aoga mo oe, o le pulu lole moi lava le mea lena. Manatua le pulukamu. O mea uma ia e lua, e faifai lava le suamalie e mavae atu. A o lona eseesega, o le pulukamu, e ilogofie lava ua uma le suamalie, ua e lamu atu ua matuai maaa foi lele, pei ua malo, pei ua e lamu atu ua lamu gata, ona e iloa loa lea, ua uma le suamalie o le pulukamu. A o le pulu lole la, ioe, ou te le iloa po o le a le eseesega ua faaigoa ai foi e o tatou tagata ia va pulukamu ma le pulu lole. O le pulu lole la, e umi lava o papa mai, ia, i mai le puka, ae e tau umiumi lava o i ai sina suamalie. Pei la ua ou talanoa atu faapena, ona o le Asia, o le pulu lole le mea. E ala ona vave ona tea le suamalie o le Asia, ona o lou inu taitasi o fagu. Po o le mea, faatau nei le pusa, ia bingo le isi masina. Faatau le pusa i le isi masina, bingo le isi masina. E le tumau ai se lelei ia te oe i lena mea. Ioe. Ia ae na ona tatalogo atu pea ia Masefau. Ae pule lava le tama a le loomatua ia, ia i lana masau e masau ai i sasae ma sisifo. Ia, a o lo o folo atu pea mai ia te au. 6 minute tea ai nei le itula e 8. Ia, se isi foi pese auā lau tou. Ia pule lava oe i lau migoi. Laitiiti, feoloolo, lapoa, se migoi e te migoi ai. Ia, ia e migoi lava i le tatou pese lea o le a avatu. See ma le faafofoga. Le tuifitia sau ia ua e mafatia toe koleni lelei lau au e mamafa le manu toe ki mai lau laau king tau faau toaga e alo le vaa auā lea tausaga Samoa patipati o au aulo mau penina e ui na vaivai ae taumafai o. veve mai tala o le manu Samoa. Ua e fiu sapani, faafeu au sasimi, fai lava si tutua o le polo ninii. Korea kimchi, tou matau alaiti, e ese le kagafu, e ese le lakapi. Samoa patipati, o au auro mau penina, e ui ina vaivai, ae taumafai. O lea ua silamio le lalolagi atoa, ua ave mai tala o le manu Samoa. Niu Sila ua e laki i lau olo peleki, ana leai le kokoneti e te le paʻipaʻi. Tupu ola faafetai, faalaei au mai, a le ni onosaʻi, te paʻi le lumanai. Samoa patipati, o au auro mau penina, e ui ina vaivai, ae taumafai. O lea ua silamio le lalolagi atoa, ua ave mai tala o le manu Samoa. Feesago fepuleai, le ulu poa o maʻiaʻi, Europa ua vaai, o le manu e feai. E feepoua patipati, lau susuga Malietoa, Tofilau ma le Malo, mo le tapuaiga. Samoa patipati, o au auro mau penina, e ui ina vaivai, ae taumafai. O lea ua silamio le lalolagi atoa, ua ave mai tala o le manu Samoa. Ia, o lea ua 8 minute te ai nei le 10 minute te ai nei le itula e 8. Ae pei lava ona ou taumafai e molimoli atu ia tulaga na e pei ona pepese mai ai Malia ma Alapati i le moa vili tositosi. Ou te tau faatusatusaina i fetuuaiga foi o lo o i ai i le taimi lenei. Aemaise lava le faalavelave lea ua tupu mai nei i Salafai. A outou faafofoga la i ai i tuuaiga a le HRPP, supporters a le HRPP. A o le mea moni ia, o a mea sa fai e le HRPP i le fia tausaga ua mavae? Afai e 40 tausaga le taitaiga a le Vaega Faaupufai a le HRPP mo tagata Samoa ma lana faigamalo faatemokarasi, o le isi 20 tausaga sa i ai i lalo o taitaiga a faigamalo na amataina mai ia le Malo Tutoatasi o lo tatou atunuu. O lona uiga a fuafua atu i ai, o le 20 tausaga o le matua o le faigamalo a Samoa, ina ua mafai lava ona pulea e ia ona lava tagata o lalo o le taitaiga a le Afioga ia Mataafa, o le Afioga ia Tamasese Lealofi, sosoo mai ai ma Tupuola Efi, ia, ona aumai loa lea e le nofoaiga a Palemia sosoo e tolu o le atunuu. O lona uiga o mea uma ia, o administration eseese ia e pei ona taumafai e 20 tausaga sa o latou faafoeina mai. A o le isi la 40 ma ona tupu tausaga, le isi 40, o le HRPP atoa. E le se tamai taimi, e le se taimi faatauvaa na pulea ai e le HRPP upufai o le tatou Malo. Ma le manatu o lea ua o tatou manino nei i ai i le vaai mamao atu i ai i le 40 tausaga lea, o se faigamalo sa le ano i le atinaega o ni mea lelei aua le atunuu ma ona tagatanuu. 40 tausaga. O lea e lalau le matitiva elu. Na o atu i totonu o a ma ma. Ae suia le faigamalo i le taimi lenei. Ae a lalaga mai itumalo o lo o lagolagoina pea le HRPP e oo mai i le paeaiga lenei. A lalaga mai mea o lo o manaomia e tagata soifua ma tagatanuu o le Malo o Samoa i o latou itumalo. Mea taua lava nei, vai, auala, moli, eletise. Vai, moli, auala. Mea lava e tasi. Faaopoopo atu i ai ma le le lelei o falemai. Faaletonu aoaoga. A o isi la ia mea ua aliali mai. Le lelei ona fuafua ia le vaavaaiga lelei ma le leoleoina o le gataifale. O lea ai ai, e na o Apia e maua ai. Leai itu o le atunuu i le motu tele i Salafai e tupu ai le mea. Savaii atoa e leai se mea. Leai se Coast Guard o i ai. A o a mea sa fai mai i le 40 tausaga ua mavae? A o le fauga o fale lapopoa ma fale tetele o i totonu o Apia, pau lea. Leai se fesoasoani i tagata lautele le aufaifaatoaga o le atunuu i ni maketi e lau i ai fua o le laueleele o le Malo o lo o latou pulea ma taitaia. Leai se fesoasoani. Tele ma anoanoai mea e fia faaleleia. Le taulaga o Apia o lo o i ai si tamai kimukimu a, feoai i Vaaapa, ia Kaufusi ma Togafuafua ma Saleofi. I nā i le faasolo ane lea i Fugalei, Vaimoso. Aisea? Ua le sao ni taavale, e asaasa i vai. A o fea la le taulagi mai nei na o atu o matitiva le Malo e leai ni tupe? Ae a faapea la na maua ni tupe i outou taimi na outou taitaia ai le atunuu, a o fea la o ave i ai a o lea lava e leaga mea? Lea la ua o atu le faigamalo fou, a ua outou taumafai e liliu mai i ai ulu o fuluau ma tafaga mai i ai. A o lea e le i atoa lelei se 3 tausaga o la latou tulai mai. A o mea uma ua outou taumafai e tuuai i ai, mea o lo o faaletonu i le vaitau lenei. Ia na o le moa vili kosikosi lava. E taumafai e vili le moa ina ia u i fea le ulu o le moa. A o fea foi le itu o le moa o le a, o le itu kogikogi po o le itu kosikosi. A lena. pei o le moe o le moa vili tositosi. E matagofie le vaai le felanulanuai o le lanu o le pule, lena e kogikogi le isi itu ae pei e kusikusi le isi pito. Ae pe loa le moa ua e tago atu lava ua e tilotilo loa i ai. Ma uiga o mea ia i le ona e iloa loa lea o le leaga o le faauigaina o le tagata e u i ai le ulu o le moa, o le vili, a o la e pito i luga le itu kosikosi o le moa vili. Ailoga o toe faaaogaina e tupulaga i nei aso. Tele taaloga fou ia ua i ai na o le omiomi lava o le telefoni, ia, ioe. Ka aalo mai tagata e leai ni laei i le telefoni. Mea lena o lea ua agai i ai le tupulaga. Taaloga faapena, o taaloga e le lavalava i luga o moega. Nai tamai teini iti lava o lo o taaalo i lea ua leaga faasoloatoa ai tupulaga i nei aso. Leai lava se nofoaga e le maua mai ai ni fualaau ma ni pauta faasaina e le aliali mai ai ma se tamaitai. Sau ma le lipoti, ua le toatele ni aoga a Sa ma aoga a faifeau. Moa vili tositosi le tulaga lea ua i ai tatou i aso. A o lea lava e atamamai lava e tusi o latou aao, faaletonu, e le iloa fai se Malo, e le iloa. A o a la outou paupau sa fai i taimi ua mavae? Ioe. Afai la ua outou atamamai ma outou tikeri ma outou faailoga, aisea na outou le faaaogaina lelei ai la lo outou atamai, e iloa moni ai, o tikeri o lo o ia outou, o ni tikeri faamaoni. Manatu o nisi o i nei aso, e faaaloalogia le atamai ma e moomia. Ae pei ua i ai le manatu lena ua tau le faaaogaina foi ma moomia i ni faalapotopotoga ituaiga mafaufau ia. Oo mai la i lenei atunuu, leva na fafatu faalapotopotoga a Samoa i lenei atunuu. Fai mai o tikeri, le au fomai, o loia, MA, i latou o lo o umia ia ituaiga tikeri eseese. Leai ma ni mea mautu o Samoa o lo o i ai, o lo o fai. A faamatala foi ma faamalau mai manaoga ma mea sa faatutu, faalapotopotoga na i ai, e le meleina le tautiga. Ae pei ua pau ai ma avea ma se masani a tagata atumotu, aemaise lava i o tatou tagata. Le le atoa o se tai 10 tausaga ae pakalū, pasi pau o mea sa fai. Ia lea fai mai lava, e manaomia lava ni tagata faapena, ni loia ma ni faiai e atamamai. Ia o tagata na sa faia foi mea muamua, fea o i ai? Leai se mea. E le o ni auala le tagata e faatuatua ma galue e le faamoemoe i sona atamai. Le faamoemoe i ni tagata e maua ni tulaga faapea, ae le faamaoni. Pei e faaaliali mai so latou silafia o latou e iloa fai mea ia, fai mea ia. Ae taui, taiagofie manatu ma loto. E pei lava la o le ituaiga tagata foi lele fiu e kolegi ae le umi lava ona momoe ae sela. Aisea? E le lava le manava. Toeitiiti le misi aso o le vaiaso ma le tamae koleni, ae le faamaoni, e le o faamaoni ai. E ala ona agai i ni faalapotopotoga ma ni tulaga faapena, o au na oua, o faalapotopotoga ia na oua ma o le faalauiloaina ma le promoting of him or herself or himself. Faalauiloa atu e le o faamaoni. Aisea? Leaga e pei o lo o faamuamua le fia viia i mea ia. Ae leai se agaga moni e faamaoni ai le loto e fai se mea mo le manuia o tagata lautele. Tatou te fia fai mea lelei uma. Ae aveavealuga loa se fia, fia faaalialia ai o se, o se lauiloa ma se fia iloa o se tasi. Na o le moa vili kosikosi lava le mea e maua. Ioe. O lo o anoanoai tagata faapena o lo o soifua i le lalolagi. E le na o Samoa foi o lo o, e faapena foi tagata Samoa ma faalapotopotoga o lo o fatu nei. Leva ona omai i inei, leai se mea mautu. Felosiai. Ona o le faalealiga o le atamai ma le fia lauiloa, fia viia. E fai mai e le aoga ni tagata e le i lava le aoaoga, le aoaoina. Leai ni tagata e fai tikeri e sainia ni mea. Na o le tainoino i ituaiga manatu faapea. Leaga o lagona lava na na fafatu ai faalapotopotoga i taimi ua mavae. O fea o i ai? Ia, na o le opasia. Finagalo o le Atua e na te faaaogaina ai ta ma valevale e fai lona finagalo. Pe fai mai o 12 futu le mafiafia o le pa e le mafai ona sopoia ai le faigata o Tulafono o lenei atunuu, faasino mai lava e le Atua le auala maulalo e fai ai e tagata o lo o vaai maulalo i ai tagata o lo o i ai lagona faapea, e ala ai le finagalo o le Atua. O ituaiga tagata foi faapea e ala ona fia o i faalapotopotoga faapea o le faalauiloaina atu o latou mea sa fai. A o lelei la mo Samoa ma le atunuu. Fai mai Alapaki ua pei lava o le moa vili kosikosi. E malu vaivai pei ni uaea o se telefoni. O le a le ituaiga uaea e maua i le mea lea o le telefoni? E ui lava ina ninii uaea o le telefoni, a o lo o aoga o lo o fesootai ai, maua mai e le isi itu le leo o le isi itu. Ia, o faiga lena o fatuga a le toeaina, e pei e kuma mai i le amataga ae toe faafofoa malie mai i le faaiuga. Ioe. Pei e kuma mai tatou i le moa vili kosikosi i le ogatotonu o laina o lana fuaiupu. Ia ae oo ifo i le faaiuga, ia ua toe milimili mai lava tatou. E ninii le uaea o le telefoni, ae tele lona aoga. O le a le faauigaina? E laitiiti ae maini. Afai e laitiiti le mafaufau, le silafia faaleaoaoina e ala ai ona le manaomia ma fai mai ia ituaiga lagona ia e manaomia ni mafaufau tetele ma ni tikelī tetele e sainia mea ia e ave i fea ma fea e maua mai ai le a. Ae a le faamaoni ma pei o tou fua faalapotopotoga sa fai i taimi ua mavae, ua leva ona outou omai i le atunuu lenei e le tutu ni mea lelei. Ia lena, pei lava o le moa vili kosikosi. Sau loa ma le faaiuga o le fuaiupu lena, ia, e malu vaivai. E i ai lava mea tatou te tutū atu e pei e malu foi lea, e faigata ona laalaa. E fai mai lea, e vaivai tele le... Ia, a o lo o faatusa i le uaea o le telefoni. Na ona ninii ma laitiiti o le uaea o le telefoni, a o le tele ia o le aoga. Lena. fai mai e a le saunoaga a le Laauli a le Malietoa i le la talanoaga ma le fasa le vale a e taunuu. Ioe. O le aliali ai o le matagā o lagona faapena ua 40 tausaga o tulai mai le fo'i. Le ua aliali i ona po nei le tele o mea na kalepe, na mafaufau i kalepe. Fea la o i ai? Lea e iloa ua u atu le ulu o le moavili ma le kosikosi ua pito i luga. Lenei lava e alaga. Tatou polokalame i le vaiaso ua mavae, le aganuu satia na toe tautalagia ai le tulaga lea. Tele mea ua satia, ua oo lava i le tupulaga ma le va nonofo ai ma le aumatutua ma tagata matutua. Ae a tatou vaai foi la i le tiute o le aumatutua, sa lelei ona faatino. Sa le lelei ona faatino. Talofa e. Tulaga la na o le popole i ai i le vaitau lenei. Leaga e e moni ai nisi o finagalo ma talitonuga. E uma lava le soifuaga lenei e le maua se toamalie ma manatu. Ae faatoa maua pe a pulea e lelei e le tagata lona lava loto ma ona lagona e gaua'i ai ina ia talia le galuega a le Agaga Paia o lo o faatonutonu folau e pei ona tatou ola ma soifua ai i lenei vaitau. O le a lava se tulaga e oo i ai suesuega o lo o i ai i nei aso, ia ae tainane le forensic audit lea e fai nei. Po o le a foi se tulaga o i ai ae sau se tala i tua o le a faasalaina i ni faasalaga e fetaui ai. Le gata ua faamaonia solitulafono ae toe ave i ai ma se faasalaga, e le mafai lava ona tuu, e le mafai ona suia ai le loto o le tagata, e le mafai e ia ona sui lona loto. Afa tonu le itula e 8. Ia, matau atu toe 29 a tatou minute o lo o totoe. Ia, ko se isi pese lea e sui ai foi ou lagona ma ou manatu. Nofo pea matagi na ua e alu. Ua le mafai na e nofo mai se ou fai atu. Tele upu ma tala ua e taliaina. Ua solo ai le lofa le mafutaga a oe ma ita. O e iloa mai ea, ua loga le mafaufau. Te fia mafuta ma olo pele lou au. Tino ua vaivai, Ua loga le mafaufau Te fia mafuta ma ai lau pele lou au ah. Tino ua vaivai Ua loga le fia vaai Te le manogi se mea e ai Ah, o e iloa mai ea Ua loga le mafaufau Te fia mafuta ma ai lau pele lou au ah. Tino ua vaivai Ua loga le fia vaai Te le manogi se mea e ai. O lea ua maua mai le taimi toe 26 minute ona ta lea o le 9. Faatalofa atu i le paia foi o le atunuu o mafuta mai i lenei vaega o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O faatasi mai o Lata Lole Esekia, Eve Itumalo, Alainuanua Moomu, Lucia Pouoa, Tasi Smith o lo o mafuta mai pea. Ia ma Tala Fetaui Ia o lo o faapea mai le finagalo o Eve Itumalo. Samoa e, aemaise lava le taitai o le Itu Agai ma i latou uma o lo o lagolagoina pea le Malo tuai. O le Atua lava lena o lo o outou faia i ai faamolemole. Toaga e faitau le Tusi Paia tou te malamalama ai. God bless. Malo, faafetai. O le lalolagi o lo o tatou soifua ai, ioe. O le lalolagi o le saolotoga. E ui ina e le o matuai lautele tele ia vaega e tafili saunoa ai le tagata i lona lava saolotoga leaga e i ai lava ia pa puipui ma tuaoi o mea e au i ai le saolotoga, ia, ma ni tuaoi e le au i ai le saolotoga. Ae faafetai mo lou finagalo. Pau lava le tulaga e avatu ai foi se vaivaiga o le faatauvaa o le auauna, ia ma se tali faitau atu foi i le finagalo o le sui foi o lo o i le tatou polokalame. Ia ona e pei e foliga mai o lo o i ai le finagalo saoloto lea i saunoaga o le faitio i le taitai o le Malo tuai, o le faitio lava lea i le Atua. Malo, faafetai, taua foi le finagalo. Ia ae peitai ane, a vaai i foliga mamalu ma le faatusa paia o lo tatou Atua na faia ai i tatou, ma lona finagalo ina ia o tatou faia lona finagalo. O le laualuga lena o le finagalo o lo tatou Atua. Ae le i faapena ona fai e le uluai tagata na tuu i ai le malamalama atoatoa ma le matautia o le mana lilo o le Atua na fai ai le mea lea. Gaioi ma eleelea ai ona aao i le palapala i le faa i le foafoaina o le uluai tagata. Na toe faaali foi i ina lona matautia ina ua faamoe le uluai tagata ua tilotilo atu ua matagofie ma lelei. E toe manatua e si o tatou Atua, leai e le tatau ona nofo toatasi se isi. Pei ona molimau mai ai foi lana Afioga Paia Faisalamo o lo o maua ai le faaleoina o le tulaga na e le aoga i le tagata ona nofo toatasi na o ia. Ona faamoe lea o Atamu, ae to mai lona ivi asoaso. O le matautia foi o le mataisau foafoa o le Atua ma lona atamai, na fai ai le fafine i le ivi asoaso lea. A o lona finagalo maualuga lea, ina ia tausi e le tagata na ia faia ma ave i ai le faatusa paia o ona foliga ma lona tino le amiotonu. O le a la se fua i ai i le taitai o le faigamalo tuai? Na ia manatua le finagalo o le Atua, o le faatusa paia o fofoga o le Atua na fai ai o ia, ma tausiusi i le amiotonu. Tele ni mea mataga o lo o tatou mauaina i le faatautaiga foi e le taitai o le itu o le Malo tuai ma ae a faapea la o lea e fai mai le finagalo lea o lo tatou faitio i ai, o le faitio lava foi lea i le Atua. O lona uiga la e pei e faauiga atu faapea sa finagalo la le Atua i le tagata lea sa avea ma taitai o le Malo tuai e na te faia aga ia. Ae faafetai mo le finagalo. O auala debate mamā la ia ma le faatamalii e fia lalafo i ai manatu ma ae faafetai Eve e tusa ai o le faatamalii o le finagalo. Ae o nai vaivaiga na ioe e taua foi le vaega lea leaga e o Tuilaepa foi o le tagata e pei lava ona o tatou mauaina na fai ai tatou i le faatusa paia o lo tatou Atua. O lo o ia Eve, o lo o ia te au ma i tatou uma, e faapena foi Tuilaepa. Ae ona o i tatou leaga ua o tatou le manatua ia pa tuaoi e gata ai le saolotoga o le tagata. Ua galo ia i tatou, e i ai le taimi tatou te oti ai. Fai mai isi upu maoaoga taua e le tu faamauga se malosi o se isi. Afai ua tapena e le Atua ni tagata e itiiti le malamalama ma le tulaga o aoaoga e pei ona amusia ma faifai pea i ai Tuilaepa ma lana Vaega Faaupufai, ia o age lava la se i fai le auvālelea gae pe latou te iloa fai se Malo. O le a la se manatu Eve? O tagata foi ia ua tulai mai e taitai le Malo, o lo o latou tauaveina foi le paia o le faatusa o le Atua. Pe afai lava la, ae afai la e te le aloaia le tulaga lea, o i latou o lo o i ai i le taitaiga o le Malo i le taimi lenei, o lo o feaveaia foi le faatusa o paia o le Atua e ala i ona fofoga ma lona image atoa. Ae pe na o Tuilaepa o lo o aumai faapitoa ai le finagalo lea ua faitio lava lea i le Atua. Ia, ona ou le lagolagoina. Ae faafetai mo le finagalo Eve. Ae o tulaga ia. Ia, ae sa fia pai ai se manatu i vaega na gata mai ai le tatou talanoaina o upu o lo o maua o le gagana ma alagaupu mai le gataifale. E pei sa gata le tatou mataupu talu ai i le tau faamalamalamaina o le upu lea o le asu atu vaimalu i Puena. Ia ma nai vaega foi o si ou lava vaivaiga ma si ou faatauvaa e mafua ai ona ou le fiafia e faaaoga. E le faapea ua ou faaleaogaina le tautiga o le aumatutua na fatu ai. Ae a manatu lava i le tele ma le anoanoai o alagaupu a le tatou atunuu na maua mai ni uiga ma ni tu faaletonuga, e pei e faapena. Ae o aga lava ia o le tautai o le gataifale, o lona vaa, e pei lava ona ou taumafai e faamanatu atu, ua ou le toe vaai i se paopao o faafaigaluega ma faaaogaina i luga o le sami i nei aso, e fai lelei se ufiufi o le taumua ma le taumuli. A o le matagofie ia o le faailoaina mai o le, o le soifua gaosiosi o le atamai faa-atisi o tatou tagata na tapena ai tulaga na. O le manaia ia o le taina o mamanu na i luma i le, i le faapulou lena. O le pu la lea i totonu pe a e vaai atu i totonu o le liu o le vaa, tau la i ina o le puoso. Ae a liliu i se isi itu, o i ina e faaigoaina e tautai, o le puena. E fai ma toomaga ma nofoaga o a latou vai ina ia malū lelei. Faatu ai ma le lālā laau lena e taua o le tau, e faatietie ai le foe ma faaee ai le foe. Ia se i to ane le vai malū lena i lalo o le puena. E inu atu e malū. Vai malū i puena. E le gata o le malu lelei o le ufiufi o le puena, po o le puoso, ia, a o lo o fesoasoani foi i ai lala laau, ia ma laulaau, o le lala lena e ta mai, ona nonoa lea agai i luma o le tumutumu, o le taumua o le vaa, ia e taua la i ina o le tau. A pisi la le tautai faiva foi ma le faatinoina o le faiva o le gataifale, ia na ona faatietie o le foe i luga o le tau. Ia ua alu tele la le mafaufau o le tautai i lana gaioiga lea, ia ae emo ane ua tafea le foe. Lena la e maua ai se ua na o se foe e faatietie e le tau. O lona uiga, o se mea e le o mautu lelei pe malu i i. Ia na pau lava o i ina ua filifilia e le tautai e faaee i ai lana foe. Ia, sa i ai lava la le manatu o le a maua ma lava se taimi e talatalanoa ai foi i nisi o alagaupu o le gataifale, ia ae o lea ua matau atu, ia ua le o toe tele se tatou taimi o lo o totoe. Ia ae o lo o i ai nai alagaupu foi o lo o, lea na ou faamaumauina. Se i o tatou mafaufau i ai pe afai e tatou te toe oo atu i le isi a tatou polokalame. Ia, o le upu lena, o le alagaupu lena ua faailo e manu o le tuasivi taumafa o le gataifale. O lo o faapea mai ia le faasoa a Paul Sminko, suefuaina ua tele tupe a tagata Samoa, ua le toe manao i fausaga faaonapō, masalo onapō ua mavae. Ae manaia lava tama fou i nei vaitaimi, na o le toso lava ola le afi ma alu loa i le mea e manao i ai le faifaiva. E le sese lena upu Paul. Ia, ae pei e ala ona o tatou talatalanoa ma toe taua tulaga na, e se i faamalamalama atili pea ia mafuaaga o mea na maua ai a tatou alagaupu. Ae o moomooga lava la ia, ina ia i ai pea ma maua pea ni vaega e ono aoaoina ai tupulaga fou i nei aso. Ia ona faapea lea, ia o le mea tonu lava lea e tau o le, o le tagotago, o le mea tonu lava lea e tau o le sogisogi, o le mea tonu lava lea e tau o le sisila. Ia, ma foliga la E pei la ona tau faamakalamakala atu i vaaalo ma paopao o lo tatou atunuu. A o le mea moni lava lena mea e pei o le natura ua i ai o tatou tagata i nei aso, ua saili i le mea faigofie. Pei lava ona talatalanoa atu i le tatou polokalame i le taimi ua mavae, a lelei le faatulagaga o le mafaufau ma aumai faatasi ia manatu e sailiili ai po o le a se taugata, o le a se taugofie o le mea faigofie ma le auala faigofie lea ua suia ai nei ma liliu i ai ia le tele o faaaloaloga a le atunuu. O le mea moni lava, e toe mafaufau ane lava, a leai, e ui lava ina tele le gaogaosa ma tapenaga o ae taugofie lava mea tuai. Leaga ua sui le vailolo ia i le fagu foi lea 2 lita o le champagne po o le a lava ia se ituaiga po o le apple cider po o le a lava se ituaiga juice. Ua alu alu foi le apa soda, le apa inu, ia uma atu, a o lea ua faaaoga le 2 lita. Ia, ua leai le niu sa sui pe titae tui ai le tuaniu ae faalavea le tupe. Ua leai se mea lena. Ua faaaoga le pau meme'i e faapau ai le tupe i le tino o le fagu. Sui le vala i le taigaie. Sui le taapaepae i le pisupo. Sui le taisi i le o a nisi tulaga ua sui ai, pepa keke ma. Ae a tatou fetagofi nei la Paul Seminko e faatupe uma mea na, a 20 pe 30 sua e faaaoga ai mea na. A. Ioe. Ae pei o lau aikia lea ua ou manatu i le taimi lenei, leaga ua tele foi pisinisi i aso nei o aiga foi e fai a latou faleaiga, e cater ai meaai, faafesootai i ai. A i ai lava la se aiga e magafagafa, fai ma latou le mea lea, a tatou faia la niu ma moa ma, a, lea ua le a toe tulai mai e lalaga moa Samoa. Ia ona faatonu lea e le tatou aiga pe afai ua augata ma leai ni maumaga e aumai ni talo e fai ai le taisi. Pau lava la ia au lea pe afai o lea ou te i Samoa, a ou mafaufau o le a fai la lau faleaiga lea. Faavela moa, o le aumai lava o le oka a le aiga pe fia latou sua. Ia, moa, fai taisi, fai niu. Ia ona alu lava lea o lata pili. A o la e maua tulaga e faatino ai. E faafetai, faafetai mo le faamanatu mai. Ia, o le isi la lea alagaupu e pei ua ou manatua sa fia talatalanoa foi i lenei aso, a ua tilotilo atu ua le lava se tatou taimi. Faailo e manu o le tuasivi taumafa o le gataifale. Ioe. Fesootaiga o mea, o manu o le tuasivi, ia o manu fagogota foi e momoe ma nonofo i luga o le tuasivi o le mauga, luga o laau. Ae fai mai latou te faailoaina ia taumafa o le gataifale i le sami loloto. Lucia Poua e matua iloa lelei po o fea ia matua iloa lelei po o fea e agai i ai. E aoga tele le silasila mamao mo le lumanai po o a uiga i le fia, le fia tausaga mo le. Ia, faafetai, faafetai mo finagalo, pei e faaleo maua lelei atu le auga o le faamoemoe. Ia, ae e le manatu o le iuga lena o le tatou polokalame ona e le o toe tele ni tatou minute o lo o totoe. Ia, laka atu le tatou pese lea, ia, ona tatou oo foi lea i se isi vaega o le tatou polokalame i lona tau faaiuiuga. Ai ua. tatou taimi toe 4 minute ona ta lea o le itula e 9. Ia o saafiga na la tatou polokalame. O oa foi ia o mafaufauga sa manatu loloto i ai e faasoa atu. Ia, ae o upu lava o nei aso, ia e pule lava le tama i le loomatua. Ioe. Ae o le uiga lava lena o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e ala i ana polokalame, o le faamanatu, o le toe tuutuu atu i ou autafa, ia e fatu i ai ma saili i ai ni oa o lou foi finagalo. Ia, e pei ona saafiafi pea i ai le tatou polokalame. Ioe. Ina ia avea pea i tatou ma fai oa, e toe oa ma matagofie ma nanamu lelei ai le ta aganuu. Aua e pei lava ona ou pese pea, faamanatu atu pea i le siufofoga o le taeao fou, o le a tele lava mea o le a tafea ai pulu i vai, ma misi atu se isi 10 tausaga i le lumanai, ia ua leai nisi e iloa fai ni taisi. Ia ona faapea mai lea o tupulaga foi, e faapefea la ona fai le taisi? O le a sola le atamai e faatiau ai le moa, le iloa e tupulaga fou aemaise o keneiti. Aua e pei o tiute lava na o le itupa ma le gafa tautua lena o le itupa tamaitai. E muliai foi fetagofi i ai le itupa o alii, ae pei o tulaga lava na, e faatiau ma faamama le moa. Ioe. E pei sa fai ma taaloga ma e fai ni tuligamoa i la aso. Ioe. A tuli atu le moa a le isi, a lenei aiga, ae sulu ma oo i le fanua o le isi aiga, ia e join faatasi uma ane lava ma tamaiti o lena aiga i le tuliga o le moa lea e tasi. E pei se mea malie, ua mou atu na mea. A o i ina na susua ai le fealofaniga ma le nofo lelei o aiga. A o le itu o le isi itu taua o lo o fagufagu atu ai pea le siufofoga o le taeao fou, o le soifua tautua e iloa ai faatino le tautua lea. E pei ona ou fesiligia muamua foi, o le a le ituaiga sui e sui ai le niu a le tamalii e ave ai lana faaaloaloga. Tulaga na o le a le iloa i aso nei. Pe afai o le a fagu juice, ia ma mea faapena o le a sui ai. Ia. Ae o le isi lava vaega, po o faate, e le mamao tele atu na fai ai faalavelave, ia na ou faafetai ai lava le atamai ma le aganuu o lo o tumau pea i lea afioaga na ave faatamalii ma faaaloaloga i paia o e na agai ai faaaloaloga, ae folafola e le aumaga. Manaia. A o le fesili la, o amiotonu tamalii mo lo latou foai i le tautua? Aua o le mea moni lava, o le tupe lea e momono ai le niu ma faapau i le fagu juice, o le tupe lena e, o le lafo lena o le taufafo. E le tuua e se tamalii, e le tuua e se tulafale, e le avea foi e se isi. O le taui lena o le galuega a le na tu i fafo e faailo ma alagaina lau faaaloaloga. O i ina e iloa ai le tamalii le suemea e le aiu. Tamalii na soifua mai le tulaga tautua lea, e na te toe faia foi i le tautua o tupulaga fou. Ia, o le tatou polokalame lena, faaiu ai atu ai i le agaga faaaloalo. Ia, ae o le a sia ma o i uka se i ma faalalanu. Leaga ua umi foi ona pisamia i faiva foi o le gataifale i lenei aso. Ia, ae faamalulu atu foi. Pe afai o le a se faalauini ua faasoa atu, ia, e i ai lava le manatu, ia, o le lalaoa i inei, ia tatou taufai lalaoa faatasi ai. E ui lava ina tau le tele se lalaoa e sau i inei seia ou lalaoa ai, ia ae le afaina atonu o se taimi o muamua. Ia o lenei po, agalelei le Atua i lo outou soifua, ia aemaise foi soifua o le susuga i le aoao, le faatonu o lenei auaunaga, ia ma si ou ola i le taimi e toe taliu atu ai i nai o ma aiga. Tatou feiloai i le agalelei o le Atua i se taeao muamua, ae ia o a outou auauna nei o soifuaina ma Tuilaepa, faasoifua ia ma ia manuia.